Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Atencion, clientenan di RBC cu cuenta di banco personal, clientenan cu eenmanszaak, maatschap of VBA, recoge bo RBC Visa Chip Debit Card nobo awe mes. Check e calendario pa recoge esaki na rbc.com slash aruba. Bishita RBC su sucursal cu un ID valido emiti pa gobierno y prueba di adres valido. Haci lihe! Bo ATM debit card actual lo wordo desactiva despues cu e periodo di recoge termina. Masha danki pa scoge RBC. Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I airtech so tinele. Get Kooyman's new brochure for everything you need to succeed. Are you a construction pro looking for materials? Kooyman's got that. A weekend DIYer looking for paint supplies? Kooyman's got that. A home improver looking for beautiful decor? Yep, Kooyman's got that too. We're dedicated to being your number one choice, bringing you everything you need to succeed with every job, every project, every time. Get our new brochure for the latest deals at your Kooyman store or at KooymanBV.com. Kooyman, everything you need to succeed. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Nos Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Tene Mi Man Medical Transport ta regala mami regalo. Regalonan exclusivo na Blue Waters Day Spa. Disfruta di nan servicio exclusivo. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Loke un y tur tawata spera den Aruba Entertainment Center djasabra 5 di juli pa bo canta cu Guillermo Davila y tene bo curason cu Jessy Uribe. Un anochi di amor y despecho pa bo canta cu cada un artista riba escenario. Entrada obtenibel na Sandra's Garden y Miasca Snack. Reserva bo VIP den Aruba Entertainment Center y yamando of app 594 3490. Porta ta abri pa shete or y ambiente musical pa ocho or pa bo canta a todo pulmon y ni di pensa bes di keda afo di e concierto di Jessy Oribe y Guillermo Davila. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Manera semper deseando bo un bon siman. Bon siman na henter e comunidad di Aruba. Ban come un rato, ban ba nos restaurant ta mesora. Si bo tin gana di come, bo ta na Sabaneta, bo ta na Dakota of bo ta riba LG. Smith Boulevard. Mesora mi kier acorda bo, bo por pasa na Ritz. Pasa na Ritz, saborea bo lunch. Si, pasa na Ritz, saborea bo lunch awor aki. Nan tin un lunch masha dushi mes awe. Asina ta. Pasa busca bo cuminda sabroso aya na Ritz Dakota, Ritz Sabaneta y Ritz LG. Smith Boulevard. Y despues merdia tambe, despues dos or di mes nan tin un otro special tambe. Burger Day, awe djaluna, dos hamburger cu batata pa diesdos heldo. Bay busca di bo awor na Ritz. Tambe Gloria ta warda riba bo, Gloria tin su PF Chang, su Olive Garden, su. Pizza Pizza, ice cream, Lettuce Eat, Starbucks for tren pan ta habri cu un koffie, un te, un desayuno y eynan mes ta gloria bo bin meet cu bo hendenan y pasa ratonan hopi hopi dushi mes. Esey ta na gloria. Y wak bo movie tambe, The Movies, y bo ke wak tambe, bo ke bin cu e muchanan, laga nan hunga na Stay and Play. Y awor aki bo mes sa, PF Chang cu Olive Garden ta warda bo. Aruba tambe Taco Bell sabroso! Taco Bell e fast food di mas barato esun di mas dushi ta warda riba bo ke cheesy triple crunch wrap. Hombo, hopi hende ta gust'é hombo e koi ta bon e ta karga karga ruman yen yen e ta pa bo saboria. Bai buska di bo wo e triple double crunch wrap ku ta warda riba bo awor na Taco Bell. Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell Sasaki, Taco Bell na Noord. Tur ku drive thru. Tambe Taco Bell na kini kini belen patras di korte ku su dining room tambe pa bo sinta kome trankil. Bo burrito, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, bo flauta i tur. Su so of tambe den combo bo por haye. Red Fest ta sera awe. Ayera ta un dia di lokura i nan lugar tabata yen yen. Hende mamanan kontento saboreando nan piská ku nan kalkó krioyo. Awel, Awe nan ta será, mañana ta habrí atrobe pa bo saboreá bo kuminda aya na Red Fish ku ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Mañana ta ei pa bo. Aroneis, Food Express ta den Li Feng Supermarket. Kumindanan prepará bo dilanti nan ta sak'é. Abo ta wak kiko bo ke, loke ta trèk bo, loke bo ta mira ku ta mas dushi pa bo kome awe i ta un variashon amplio nan tin pa bo aya na Aroneis ku ta warda riba abo. Wendy's tambe ta ei. Salada, Baked potato, galiña hasá, sandwichan sabroso, tur ta warda riba bo aya na Wendy's. Wendy's ku tei pa bo awor aki. I kòrda riba e pan ku kroket, sabroso, hopi dushi mes. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba ku su fried rice, fried rice, su bami goreng sabroso. Tur tei pa bo aya na Kowloon Restaurant ku ta kla pa sirbi bo awe mes. Bin bishita nos un ratu na Kowloon awe òf yama hasi bo pedido na 582 49 50 i mesora nos ta kla pa atende bo ku e kumindanan pa bo pasa buska. Yega un ratu, steak a la parilla ta tremendo awe ku un chicken a la parilla òf un kalkó a la parilla òf un nasi goreng special. The Grand Festa keda dilanti Seaport. Ayera tabata un dia pisá pa nan, dia mamanan tambe pasa kome dushi, pasa ratu dushi, awe tambe nan ta ei pa bo, pa bo saboriá un bon kuminda na The Grand Fish ku ta warda riba bo. Dos ochenta, diesinku diesinku ta e number di telefon di The Grand Fish, dos ochenta, diesinku diesinku. Subway, eat fresh, eat healthy. Bo mes sa, bo ke un wrap, bo ke un sop, o bo ke. Un salada, Subway, tur kaminda e ta serka di bo i ta warda ariba bo. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, nèt pa nòrt di retorno di Ponton. Kuminda stobá rubiano ta warda bo. Marina Pirata ta habri awe tende, awe djaluna seis or. Mi ta invitá bo, bin kome un rato na Marina Pirata. Invitá mama, si bo ta por ayera, awe nan ta warda riba bo na Marina Pirata. Kòrda riba La Moderna pa kusi pueblo. Bo ta buskando paña? La Moderna tin bo pañanan pa bo. Bin buska bo paña na La Moderna. Ey, pa risibimentu i i pa bo mester sa e primera Santa Komunion, e flus i tur loke bo mester, bo ta haye aya na La Moderna. E pechi portugues. E pe hende muhé tambe nos tin tur kos pa bo. Pañanan bunita pa bo. E bermuda pa hende hòmber tambe. Asta esun pa bo bai lamá. E sombré nèchi tur t'ei pa bo. Aya na La Moderna cu ta e pacus de pueblo di Aruba. Tur loke ta onderhemd, jockey, e e pantynan, e BH, tur cos nos tin pa bo bou di un dak. Na La Moderna, pacus di pueblo, chipi chipi tine. Um, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, anto awe 74 mil florin. E loto di dia ta, Loto 5, 460 mil florin. Mini Mega Plus ta 410 mil florin pa mañan djamars. Anto kòrda riba wega katochi bo Lucky 3, hunga bo multi X riba dje i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Tambe mi ke rekordá bo ariba loke ta e e Instacash na bo rebendedó preferí bo ta hung'é e mashin meta saka e ganadó i mesora bo ta sa si bo a gana si òf nò. Bo no mester warda sorteo. Esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing! Ey, nos ta e kas di imprenta di shirt pa e pueblo di Aruba i pa tur negoshi. Nos tin tur size, tur kolor di shirt, kantidat ku bo ke i nos ta print loke ku bo ke. Pasa Marichi Printing ku ta warda riba bo, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, anto nan ta ei pa yuda bo ku e kòfi, amor perfekto, bo desayuno, ochor di mainta nan ta habri, awe nan ta será i mañan mèrdia nan tin lunch tambe pa bo ademas di e desayuno for e trempan. Pasa bishita nos, pasa un ratu, un ratu agradabel, kombersando un ratu, bebiendo un kòfi, saboreando un koi kome, un pida bolo, etcetera durante e dia te ku seis or i bo lunch, bo mesa mèrdia ta tremendo. I bo desayuno, un ta koi papia mes. Esei ta na Eden Garden na Piedra Plat. Mañana ta habri atrobe. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio? Di sinku di mardugá kaba nan ta habri pa e pueblo. Pasa bishita nos un rato na Hardcore. Hasi bo ehersisio, train bo brasa, train bo pia, hasi cardio i tur kos ku bo mester na Hardcore Fitness Center ku ta keda na Sero Blanco. Bira miembro awe te ku dies or di anochi nos ta habri. Habri sinku or di mardugá. Bingo Aruba ta e bingo ku e pueblo ta klaba tur djadumingo sinku or dja tardi pa nan hunga nan bingo, distraí nan mes i gana plaka mesora. Kòrda ku ora bo ta hunga Bingo Aruba, promé ke weki bingo ta saka bolanan di suerte i ora bo gana bo bingo, kada bola di suerte ku ta sali den bo bolanan ganadó ta nifiká mas plaka ariba bo weki di bingo. Kòrda tambe riba bo bingo nobo digital. Tur djaweps, shete or di anochi, shete or di anochi, bai ariba www.bingoarubaplay.com, paga ku pay.away i hunga bo bingo digital. Serbes Balashi tapa kòrá, nos serbes nashonal, Aruba su serbes, e tapa kòrá, e mihó. Kòrda, si bo diga di kome chips, kome chips di Pringles. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento. Bateria Duracell, no ta koe papia mes. Esei ta bateria ku abo tin ku usa den bo remote control di televishon, di bo porta di kas i di kualke otro pa bo radio portátil, bo flash di kamera, bateria Duracell ta dura mas. Purina e kuminda pa bo maskota. Esei ta Dog Chow. Smaknan nobo pa bo maskota i freskis pa e pushi tambe t'ei. Tur ta di Purina, e mihó. Prolift, Bo mester di un farklifter? Prolift tin bo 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 farklifter pa bo i bo pallet jack. Electric, gasolin, diesel, gas i e pallet jacknan ta electrico i manual. Buska di bo na Prolift showroom ta keda net na e edificio di Bowling na Eagle. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar, 583 14 15. Hasi bo tèstnan di sanger pa bo kolesteròl, triglicerides, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan pa prevení diabetes, tèstnan tambe di sushi pa prevení malesanan di tripa, tur esei ta posibel na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek. Molen, ambiente te ku tres or di siman, te ku sinku or, seis or di e fin di siman. Kaminda Molen Grandi ta bani hotel bo riba di rio, awel einan bo mester ta pa bo trip dushi i sigur i trankil. I pafó tin un truck tambe, kaminda bo por saboriá un bon kuminda aya na Molen den e oranan djanochi te ku mardugá. Footfit Birkenstock, e sandalianan ainda bo ta na tempo pa busca un regalo pa dia di mama, pasobra mama merece hopi, mama merece tur cos, e merece un slof y un sandalia di Birkenstock, tambe mama merece un pedicure o manicure, tur esey di Backstage Salon. Pasa busca mama su regalo. Nachi ko keda korda bo ku awor aki nan tin un kampaña di Color and Win pa e muchanan estudiante. E ta konta pa e muchanan di sinku pa diesdos aña unda nan ta pone nan kreatividat bria i nan soño nan ta pint'é i nan ta gana premio. Ta bai tin tres tres laptop pa parti i esei ta ke premionan di Nachi Ko ku semper ta ke pueblo. Tambe Aruba mi keda korda bo riba Do It Center y Super Do It Center. Materialnan ku bo mester pa instalashon di koriente bin serka nos ta kualke un dje Do It Centernan. Bo mester plywood, bo mester palo, bo mester biga etc. Bo mester pego, bo mester kiko ku bo mester pasa buska di bo aya na Do It Center y Super Do It Center ku ta warda ariba bo. Tambe na Super Do It Center tin un supermerkado. Shop tur komo bo kas den Super Do It Center. Tambe bo ta shop paña si bo ke. Manera bo drenta na man drechi tin un lugá ku ta bende paña, un sekshon di paña. Un bintisinko e numero pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor? Bo mester aktividat pa nos grandinan partisipá, bo no ta bo so. Yama un bintisinko, nan ta bisa bo unda tin aktividat i nan ta kombersá ku bo tambe. Un dos sinku ta e number. Wing Tun Home Center ta e kaminda ku bo mester kumpra tur kos pa bo kas. Tur loke bo mester pa bo kas, bo ta hañ'é na Wing Tun Home Center ku ta warda bo. I Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Muebles ta kandidat. Pasa buska bo muebles tan ku bo ta buskando. Bo mester muebles, nos tin layaway plan, paga poko poko, sin interes. Paga poko poko, sin interes. Tur tipo di wea, tur tipo di kopa kainta awa, nos tin tur tipo di tayó, bestek, delaste un kos ku bo mester. Kortina pa baño, barnan di kwartstone, marmer, granit, tende, tur loke bo mester bo ta haye aya na Wingtun Home Center ku ta warda ariba bo. Meskos mi kere akorda bo riba Cool Squad ku ta keda na San Nicolas, 568-9593. Airconan tei, e airconan tei aya na Cool Squad na San Nicolas. Bai buska di bo i korda riba nan seminario, seminario ku ta bin tuma luga awe, no, awe no, otro siman, diesnuebe di mei. Djaluna otro siman, awe na ocho dia, diesnuebe di mei, shetor pa nuebor, den Teresita Center. Kuminsá registrá. Abo ke siña mas ariba e airconan nobo, falta solamente un siman, shownan. Un siman falta, registrá awe. Registrá awe pa bo tambe ta parti, ya hasta lo bay di e seminario aki. Lo bay rifa un airco tambe di 12000 BTU. Sí, di Aux Air Conditioner. Anto abo mester bin pa bo sa mas di e airco nobonan aki cu Cool Squad ta bay pone riba mercado. Ta un forma cu Cool Squad ta duna e lèsnan nesesario na nos hendenan ku ta traha ku airco pa introdusí bo airco. E ta un seminario, bo ta bin e seminario aki. Candle oil, e mihó azeta, bòter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil, e mihó azeta pa bo motor di outo i motor di boto. Ecotec ta ei pa bo, bakinan grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Ecotec tin e bakinan aki pa bo. E bakinan residencial, comercial y baki grandi pa pone sushi. Bira cliente awe. Auto car, e autonan cu bo ta buscando. Abo tin un negoshi, bo mester di autonan di carga, bo mester van di carga, van di pasahero, bo mester autonan sedan, SUV, tur vehiculo cu abo kier, electrico of di gasolin of diesel, Of hybrid, nos tin e autonan aki pa bo den stock na All to Car cu ta warda ariba bo. Pasa bishita nos y cera bo deal mesora. Campeon Self Service tin bo bisca pa bo. Nan ta invita bo awe pa bo pasa un rato anto busca bo champou, bo pargo, bo picuda y tambe bo pisca cora di plato na Campeon Self Service. Nos ta invita bo pasa un rato awe busca bo busca un rato bo pisca fresco jampou ta ey pa bo, picuda, pargo y tambe bo ta haya e pisca cora di plato na Campeon. Si bo yo pica tempera tambe ta ey, concomber chikito, banana pa hasa bo ta haya. Tambe e pastechi, kroket, hamburger, ham and egg, tur tei pa bo. Kampion ta warda bo awe pa bo pasa buska bo piská fresku e djampou tei. Shornan tambe no lubida riba Smart System Security, e alarma i e kamera de seguridat pa bo kas i pa bo negoshi ta nos tine na Smart Systems. Bin, laga nos hasi un quotation pa bo. Wak e situashon na bo kas, den bo negoshi, na bo un quotation i abo mester Biba trankil i sigur sin doló di kabes ku ful sistema di seguridat di Smart System Security. Island Finance ta ei pa bo! Island Finance ta yuda bo ku un loan. Bo ta bai biaha? Bo mester un loan pa bo zakgeld i pa bo kumpra bo ticket, etc. Bai Island Finance i nan ta kla pa yuda bo ku bo loan. Sí, bai Island Finance. Oxi Plus, bo mester di bo ke biba largo, bo kier pa bo circulacion di sanger ta bon, pa bo triglicerides y colesterol ta bon, pa bo presion ta bon controla, pa bo sucu ta bon controla, pa bo bista ta fuerte, e ora ta Oxi Plus bo tin cu bebe. Cuater capsul pa dia, cla bo ta. Bebe bo Oxi Plus, bo ta yena tur botica na Aruba y bo ta haya Oxi Plus tambe na Hulanda riba oxiplus.nl. No lubida. Kooiman ta bende bo tur material pa bo arma bo cas paden y pafo. Bo mester material pa traha un baño nobo. Bo mester stoel, mesa tambe di palo. Nan tin tur pa bo tende. Nan tin tur, nan tin tur kos pa bo. Delas un kos. Asi si bo ta bay traha un kampamento, nan tin tent pa bo, stoel pa bay beach, jug, etc. Na Kooiman bo ta haya tur kos. Tur kos bo ta haya na Kooiman ku ta warda ariba abo awe. I si bo ta ka bo ta traha na bo kas, plaka kaba ku bo, nos tin e K-Finance tambe pa bo pa yuda abo. Restaurantnan di Wine and Dine t'ei pa bo ku anto nan ta Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport. Bo ta haya tambe na Wine and Dine. Ke pasa aki na playa? Bo ta haya Café de Plaza. Ban di hotel bo ta haya Soprano, Salt and Pepper, Fishes and More. Tur haya Hadi Curari y Mumba cu tin desayuno, lunch y dinner y hasta ambiente den oranan di anochi. Airtec tin bo airco, na playa nos ta, 583 9944, airconan di Gree di 12000 BTU na prijs especial, Gree no ta cualkier marca, Gree ta e miho marca. Anteora y Airtec tin bo airco pa bo ariba 220 volt of 610 volt. 220 volt of 610 volt. Ke men depende bo sistema di koriente, nos tin airco pa tur dos. I esei ta na Airtec, 583 9944, yama pidi bo airco awe. Apex ta keda na Barcadera. Apex tin cement, pavers, klinkers, tur esei nan tin pa bo na Apex. Apex ta keda na na Barcadera. Djis tuma kontakto ku nos i nos ta bin deliver tur kos pa bo na bo kas. Klinkers, blokki, santo, tur kos nos ta deliver. Post Aruba NV, Abo tin un negoshi, bo mester un servisio korporativo di bode i kurir pa bo kompania? No ta problema, Post Aruba NV ta kla pa yuda bo. 592 08 04 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Yama nan awe i laga nan duna bo e servisio. Blossoms Restaurant, Ayera famianan kontentu ta baila, ta gosa ku musika en bibo i tambe ku kumindanan dushi prepará bo dilanti riba e mesa di tempeñaki. Mamanan a sali kontentu barika yen for di Blossoms ayera. I awe mi ta invitá bo pa bo pasa Blossoms anto saboreá bo kuminda tambe di sinkor en adelante. 586 3388 Ta e number di telefon. I corda, abo ta un local, bo ta haya 20% di descuento ariba nan regular menu. E menu regular pa local ta bay cu 20% di descuento. A to Z, Roof and Home Restorations. Abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi? No ta problema, yama A to Z awe. No laga e dak ta un problema pa bo. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Tambe mi ker recorda bo cu A to Z ta haci trabou di construction pa bo. Nan ta haci trabou un bijbouw si bo kier, lanta un cura, tur e trabounan aki nos por haci pa bo cu A to Z. Atco Heavy Equipment. Bo mester ekiponan pisá pa rosa un tereno, basha edifisio abou òf move un kònteiner di un lugá pa otro, ta na Atco Heavy Equipment abo mester ta. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina na Aruba. Bo por shòp trankil bo ordeners, bo pèn, bo potlood, bo agenda etc. Na Office Systems Aruba den Frankrijkstraat. Bin bishita nos y wak mesora otro mobilario tambe di oficina, manera e stoel di Setondes cu ta traha pa cuida bo lomba trahando oranan largo na bo desk. Bin seca nos na Frankrijkstraat. Carquest ta keda na Piedra Plat. Carquest ta keda na Piedra Plat y nan tin tur cos cu bo mester pa laba bo auto, bo tapijt, bo wiper, bo tapa di wiel, bo Tambe bo ta haya bo bo verf pa auto, taira, bateria, bin serka nos na Carquest. Y si bo tin un vehiculo. ku bo no por kore pasobra nos bo boya piesa na Aruba, nos ta order e piesa pa bo tambe na CarQuest. Fast Ticket den branch, bo ta bay biaha? Bo mester un ticket? Bin cerca nos, nos ta bende bo ticket pa bo bay biaha. Bin, nos ta da bo opcionnan cu tin y nos ta keda pariba di Wendy's Boulevard den un oficina bunita cu un personal atento pa da bo un atencion personal pa bo biahe. 583 5353 pa cualkier informacion. Ecogas ta bende bo boter di gas. Bo sa e boter di gas chikito? Ey brother, ta rey largo tin pasobra e hendenan ta gusta e servicio y e ta bay hopi lihé. Bo ta bay cu bo boter bashí den bo auto? Nan ta saki e boter bashí, bo ta paga na bentana, nan ta saki e boter bashí pone e boter yen pa bo. Mi a swin, mi amigo a swin Felipa ta handle tur cos pa bo. Tambe na San Nicolas, patras di ex planta di refresco den Bernardstraat, mesun servicio bo ta haya y esey ta e servicio di Ecogas cu t'ey pa bo. Aruba, corda tambe ariba loke ta e campeon cu t'ey, si, campeon ta warda bo, no? Campeon ta warda bo cu e pisca te cu tres or. Bay bishita nan un rato busca bo champó. Bo tin cu aprobecha ora tin, no? Pisca cora di plato tambe tabata scars, awo tin. Bay busque, campeon ta warda bo. Laga nos kuminsá ku e promé informe, pasobra um, mi wak aki. Na Laga mi kuminsá. Den fin di siman ta tin bashament di bala. E bashament di bala aki a tuma lugar den kare di ocho di anochi. Na altura di Tio Pepe Bar y Restaurant. Patruyanan bai purá, pasobra tin un tiramento. Na promé instante tabata papia ku un persona na pia lo a pasa y los tres tiro. Un otro declaracion ta papia cu ta un auto a pasa y los tiro. Na yegada di polis no a topa cu nada. A cuminsa un buskeda mas profundo. Djei ariba e caminda di Tio Pepe a bin topa cu tres huls. Mesora a pidi pa refuerzo di demas unidad di polis, ekipo di recherche y tambe cuerpo tecnico cu tabata na e sitio pa haci investigacion. No ta tin persona ku a resultá heridá i parse ku ta un pa dos testigo so lo a mira kiko a sosodé. Ta taki di un notisia ku lo tabata e momento ei den akshon i polisnan den forma stratégiko tabata buskando pa e sospechoso ku segun nan ainda tabata den e área. Esei tabata na Tio Pepe na Pos Chikí. Djasabra tambe den ora di mardugá un outo a bolter i un persona keda heridá. E aksidente a sosodé banda di e zona turístiko unda tin ambiente. E momento ei tabatin basta hende ku a stòp nan bebementu i bailamentu pa bai mira kiko a pasa. Un persona ku un Hyundai den un forma ineksplikabel a dal i bolter ku su vehíkulo. A bacha alarma i polis a yega mesora. Presensia di ambulans tabata nesesario. For di e porti patras di e outo a logra pa e víktima heridá sali. Asina dun'é promé ousilio i sali kuné pa hospital. E outo ya no ta sirbi mas. Kisas si pa piesa e lo por sirbi. Tambe Den un investigashon ku tabata andando awe durante oranan trempan a kuminsá un búskeda na Prikibos i Barkadera. A haya droga i a hasi detenshon tambe. Personal di Wardakosta i e personal di Wardakosta a kuminsá huntu ku e tim di narkótika pa presentá na e sitio unda kuminsá ku un investigashon. Aki ta mira ku na diferente área a sera e kaminda pa asina evitá ku hendenan ta yega tera. I mester bisa ku helikòpter tuma basta rato ta hasi un búskeda, ta wòrdu konfirmá ku haya droga i tambe ta papia kinan ku tin un detenshon ku a kai. Kustwacht ta bin ku nan boto ku ta yega mas serka di beach pa nan por a yega tambe den e áreanan mas seku pa e tim spesial di marina por a logra tambe sondia den awa pa posibel droga ku lo tin den e lama. Nos koleganan tabata tei, nos koleganan nos koleganan Brian Coleman i tambe Theo de Jong mesora a subi e unidat maritimo, mi ta ripití, a subi e unidat maritimo di binti kuater ora ku a mobilisá mesora al estilo di Kustwacht pa asina por a hasi e reportahe Exclusivo for di Lama p'e comunidad di Aruba cu semper mester keda bon informa. Nos ta live un bia mas. Algun rato pasá nos tabata for di tera kaminda ku nos a informá di un kaso di posiblemente hayasgo di droga. Muchu informashon ainda no tin konfirmá, pero el a kapta nos atenshon i mesora nos a disidí tambe pa subi a bordo di nos charter di bintikuater ora pa asina nos mira un poko mas di serka kiko ta pasando pasobra nos tuma nota e helikòpter di Kustwacht ta presente, nan ta buskando algu den e mangrovenan aki serka di dump i mesora nos a bin tambe pa asina mira kiko eksaktamente nan ta buskando. Nos tin informashon ku lo tin un hayasgo di droga pero e kantidat etcetera ainda no ta konfirmá i mesora nos tambe ta bin pa bai un poko mas serka mirando ku for di tera bo no por mira muchu kla kiko nan ta bezig kuné i nos yegando tambe poko poko mas serka pa asina mira kiko eksaktamente e personal di wardakosta nan ta ku nan helikòpter di Kustwacht buskando den nan ta bes enfoká den un área spesífiko nèt pabou di dump di Parkietenbos aki serka di Kas di Paloma pero muchu for di lamá tampoko no ta mustrando ku tin algun movishon por ehèmpel e metal shark di Kustwacht tampoko nos ta mirando aki den e área. I ta importante ora pa nos ta pendiente pa e informacionnan for di tanto Kustwacht pero tambe di Cuerpo Policial. Pues ya ta for di algun rato caba cu nos ta buscando contacto cu vocero di Cuerpo Policial y tambe esnan di Guardacosta pa cuminsa na brinda nos un prome informacion di e caso aki. Kustwacht ta mas o menos un un ora pa un ora y binti minuut mas o menos ta concentra specificamente aki den area di mangrove. Nos no sa si ta cantidad exacto di droga cu nan a ricibi of cu boto lo a drenta etcetera. Nos pendiente algun informacion di esey pero locual si nos por cuminsa na bisa ta cu for di tera tin varios unidad di recherche di cuerpo policial ta bezig ta vigila e area. Aki y nan ta pendiente tambe pa mira kico e helicopter ta capta for den laira den e mangrovenan. Mas tempran manera nos indica tabatin tambe e dog catcher, e transportwagen di cuerpo policial tambe tabata aki presente. No ta conoci si nan a bay cu hende si of no. Tampoco por confirma si boto lo a drenta cu personanan indocumenta. Esei nos ta pendiente confirmacion na momentonan aki pero tin un locual nos por bisa si cu tin investigacion bastante profundo. tumando lugar caminda cu a activa recherchenan di varios di e unidadnan special di cuerpo policial pa asina cuminsa Bo ke check bafo? Nos ta bay sali un rato for di e parti paden caminda cu nos ta pa nos wak un poco mas di parti lama parti pafo pa mira si tin akinan den Magrove por unda cu nos ta no tin mucho movicion. Pero nos ta bai parti pafó di la mas grandi pa asina mira si ei si por tin mas movishon di parti di e Metal Shark di Waracosta, pero ta e Metal Shark di Waracosta, pero tambe ku nan helikòpter ku ta bezig ta enfoká i ta bezig ta insistí basta rato ariba un solo área pa ku e un kaso di awe mainta vários persona vários persona informá di e movishon di polis den e área aki. Pues keda pendiente ku nos mientras ku nos ta informá e komunidat di Aruba. Ke men esei ta pues pa bo tin un bista mas o menos ku den oranan di mardugá entradanan tabata tin di hendenan ku a pasa droga. Ke men a pasa e boka di Barcadera bia den stret riba dump ariba e mangrovenan pariba di dump i Ta wòrdu menshoná ku hasi detenshon. Por mira hendenan akinan por mira Gibi, e ta hefe. Tambe por a mira meneer Kirindongo, ku ta un di hefenan di operashon di Wardakosta di Karibe Hulandes presente na Aruba. Tur ta tei i nan ta investigando i tratando na saka afó kendenan a logra yega ku e droga. Por mira e busonan tambe militar tur a bai ku e boto di Kustwacht, esaki ta un boto ku Kustwacht ta usa pa yega mas serka na beach i Nan a baha e busonan aki ku segun por a komprendé nan mester a hasi un búskeda den e lamá, den e lamá pa wak si den awa tambe tin otro kosnan skondí. Pues ta un búskeda ku a tuma lugar awe. den e pida den mangrovenan ku tin den e zona banda di Dum ku Bukuti etcetera etcetera. Imagennan ku nos ta tresiendo pa bo ta imagennan eksklusivo di bintikuater ora dot com. Esaki ta nèt pabou di waf di Barkadera ku tambe nan ta yama Barkadera. Unda ta baha boto einan ta kaminda e pir ei nan a usa pa asina nan por a yega komuniká ku otro i hende mester subi boto, baha boto, etsetera, etsetera. Pues esaki ta informashon ku nos ta tresiendo pa bo di investigashon ku ta andando, di detenshon a kai, droga a yega, nan a gara hende, etsetera, etsetera. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Un otro situashon tambe ta ku den oranan di wik fin di siman, si ta bon ayera, tin un individuo ku ta kana den Rudolf Arendstraat, banda di Wintun. Anto e persona aki, mi sa su kabes a flip. Su cabes no ta mucho bon. Anto e ora ei, el a decidí di pasa tira baranca ariba, wak manda baranca riba lugar di hende, manda baranca ariba auto di hende. El a manda baranca tambe riba autonan cu tin para. Wak ta manda auto riba autonan para di top car. El a manda auto riba, riba, el a manda piedra riba e. Wak ta manda baranka riba e lugar di Wingtung, einan tambe. E no a logra kibra e glas y asina el a sigui cana bin ariba. Ke men tin un individuo, un cualkier un adicto ambulante, cabes perdi, cu tabata cana, esaki te, ok, wak su imagennan. Awor ke bo ta mira ta bin ariba, pone e video, video. Bo tin ku pone un tiki mas den pan. Hale un tiki pa mi pa nan wak e ta kana bin. Anto bo ta mira imagennan kon e ta kana bin ariba den e area aki di Rudolf Arendstraat. Esaki ta dilanti di Wingtun. Esaki ta e persona ku tabata kana un kon den su man anto el a asta manda baranka ariba e glas di e luga. Den oranan di bo ta wak su kara kinan mi no sa si tin otro miho. Imagen, esaki ta imagennan, si boso rekonosé, gewoon avisá polis. Nan a keda tambe di avisá polis durante dia di awe pa wak si nan por logra yega na e persona aki ku tabata kana riba kaye, manda baranka kousa destrukshon na outonan, hasta outonan ku tin pará segun mi na Top Car. Outonan pará di Top Car nan ta kibra i hasta riba e glas di Wington tambe el a manda baranka. Pero esun glas di wintun e no a logra kibr'é. I asina el a sigui kana bin ariba. Kon e ta kohe baranka bou, Chay bay manda, el a manda baranka riba e auto, despues manda baranka tambe ariba wintun su glas i sigui kana bin ariba den Rudolf Arendstraat. Kinan bo ta mira kon e ta pasa bay ariba. Si abo sa ken e ta, bo konos'é, libremente laga un tip riba tipline di polis. Trankil, ke men uno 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 kuater uno, shenti diesun kuarenta i un, tres biaha uno kuater uno ta e numero di telefon ku bo tin ku tuma kontakto ku nan pa asina abo por haya e e laga e informashon pa un desaster. Poko dia nos a trese un reportahe di e Santana Katoliko kual komishon ta kobra. Ma ripará ku tin diferente santana bon kuidá na Aruba. Nan tin bisa mi ku Santa Cruz, Sabaneta, Paradera, tur tin komishon, tur ta kobra i tur ta bon kuidá. E santana prinsipal ku tin a mas grandi, segun mi, òf ta un dje mas grandinan, ku ta na playa, ta un desaster. Ku e ta manera un atom bòm a kai den e lugá i laga e total loss. Grafnan kibrá, tur kon a wèrki. Pero, tin mas santana na playa. Un di nan ta esun di gobièrnu. Esun di gobièrnu ta keda dilanti Top Car. Esei ta gobièrnu mester mantené. Den pasado, Gobierno tabata manda plugnan cu tabata haci lugar limpi y nos mes a haci cobertura. Pero ya pa, esey ta mas o menos dos, tres aña pasa. Pero ultimamente, ultimo añanan, ya nan a lubida di mantene e santana aki. Y esey ta loke bo por mira. Awe, por ehempel, tin hendenan cu a bay bishita graf di nan yu y hasta topa matanan corta cu ta ser benta ariba otro grafnan. Ke men nan ta corta, hende ta bin corta mata de de santana di gobierno, anto coy e takinan cu tur e e matanan, benta nan ariba e grafnan di e hendenan. Y eynan ta caminda cu mester busca un manera pa respeta graf di otro, respeta graf di otro. Santananan ta un mahos bista. Ta parse cu ora bo muri, ayo, nan a lubida bo. Y hasta Esnan ku mester mantené den Santana i gobièrnu limpi, aparentemente nan tin basta tempu, mas ku un aña, dos aña, ku aparentemente nan no ta hasi limpiesa. Asta bo ta haya tronkon di mati kwihi ta mane leun, leun ariba e grafnan ku tin den e Santana. Tur e konan aki mester di haya atenshon urgente promé ku e bira un problema mas grandi kaminda asta matanan ta kai riba hende. I e limpiesa tambe ta importante. Pasobra aparentemente tur hende ta, den e kaso aki, tur hende tambe ta depende di komishon ku nan ta paga, e komishon di Santana. Segun mi sa aki ta di gobièrnu, e no tin komishon. E úniko komishon ku tin ta e belasting ku bo ta paga pa gobièrnu por sikiera tin e desensia di hasi mantenshon, manda un plug bai hasi limpiesa den e Santana. Nos ta pidi tur hende, e plugnan, pa por fabor, òf e departamentonan, Selimar, DOW, Bureau City Inspector. E tresnan aki tin plugnan bou nan responsabilidad. Si boso por manda un par di plugnan aki haci santananan aki limpi y duna nan un miho bista. Dicon mi ta bisa bo? Pasobra awor ta bon pa chapi, paso temporada di yobida a pasa por rato y si boso haci limpieza e ta keda bo un bon tempo limpi sin ningun dolor di cabes cu yerba etc. Etc. Tambe ta bai un peticion, ta bai grafnan aki total loss. Grafnan aki ta na werki. Ke men, hendenan ku tin famia den, nan ta wòri mes pa wak graf di nan ser kerí. Nan a dera nan, ayo, es ku Dios ke, tur kos bon, felis biahe, sea pa fierno òf sea pa shelo, pero e santana a keda bandoná ku tur e defuntonan bentá den un graf ku awo asta kibrá nan ta. Pues, esei ta kada ken ta trata nan famia manera ku nan ta gusta. E esaki ta e trato ku nan ta duna na nan ser kerí. Ku un santana rondoná di yerba ku aparentemente e famianan no ta ni pasa wak kon ta ku e e deskanso di nan ser kerí ka bai promé ku nan. P'esei manda hende hasi limpi den santana di gobièrnu, esei ta un responsabilidat probablemente di gobièrnu mes i pasobra nan tin basta luna, mas ku un aña, dos aña ku esei no a sosodé. Awor tin un gobièrnu nobo, ta spera ku e minister ku ta responsabel pa atendé ku a manda plugnan pa plis manda plugnan bai hasi limpi den e santana di gobièrnu tegenover di Topcar. Anto nèt pasai di Topcar bo tin esun katóliko ku einan tin komishon ta kobra pero einan tambe ta un desaster di shushedat i asta ta tin un mucha hòmber ku tabata mantené e lugá aki limpi pa baka flaku na preis pero ni esei nan tabata paga. Ma komo deke tabata kobra seishen florin pa luna pa mantené henter e santana. Anto ni esei e komishon no tabata paga. Mi pregunta ta, ta ki bo sa ske plaka anto? Ta kiko e komishon ta hasi ku e plaka? E komishon ta habrí pa papia i duna kuenta di e plaka ku nan ta generá di e di e hendenan, familiarnan ku nan ser kerí ta derá eiden? Ta preguntanan, dikon Santana i Paradera ta limpi? Tin un komishon. Dikon Santana na Santa Cruz ta limpi? Tin un komishon. Dikon Santana na Sabaneta ta limpi? Tin un komishon. Bai yega esun di playa, ta mas yega un dump. Bai yega esun na Zeewijk, un ta koi papia mes. Ke men, e Santananan ta bandoná i lubidá. Hopi di nan, òf vários di nan ku nos a bishitá i ku nos ta haña yamada riba dje. Nos a haña yamada pa esun katóliko na playa. Nos a haña yamada awoki pa esun i portret, imágennan di esun di gobièrnu dilanti di Topcar, asta Charles ta drumi den. I nos a haña yamada tambe pa esun di Zeewijk ku tambe aparentemente ta total loss. Ban spera ku nan duna atenshon i atendé ki asuntu aki malihé ku ta posibel. Problema di kachó, doñonan iresponsabel, burdugunan humano ta loke mi ta yama e hendenan ku ta hisa kachó benta unda ku ta riba nos isla. Anto bo ta sinti bo asina bon, kontento, satisfecho, alegre ku bo ta bai ku bo kachónan por ehèmpel Ban di kapèl di Alto Vista, anto bo ta djis habri porta, pusha nan i sali bai, laga nan atras. Asina bon bo ta drumi anochi, asina bon ser humano bo ta, asina bon kurason bo ta. No, mi ta kere. Bo ta un hende ku meresé di bishitá fièrnu, pasobra hende bon bo no por ta nunka. Esaki ta kachónan ku ya kaba manera ta konosí a ser lagá atras na kapèl. Di Alto Vista. Ya kaba tin kachó i nan kaba. Pero e kachónan ke wòrdu lagá i nan i nan ta bin den e kapèl. Nan ta drumbi den e kapèl. Nan ta biba den e kapèl. Hendenan ta yega kachónan den e kapèl. I tambe, awor ki aparentemente ayera mi a mira un post di mi amigo Robert Chandor, unda e ta bisa ku asta tin un pitbull tambe den e lugá awor. Anto e pitbull ki ta bringa ku e kachónan ku tin presente i ta buskando pa e doño di e kachó di e pitbull aki ku un banchi bèrdè atendé bin buska bo kachó. Awor, na kapèl ta yega turista. Nan ta mira e kachónan, etcetera. Anto e ora ei di bon kurason, nan a disidí ku nan ta bai buska kuminda. Nan mes ta bai kumpra kuminda na kualke supermerkado den serkania di kapèl i nan ta bin ku e kuminda den kapèl. Anto e kos mas tristu ta ku nan ta bin ku kuminda, nan ta bin ku treats, etcetera, anto nan ta pone nan den kapèl p'e kachónan kome. Mi ke men, ban ta serio. Nan ta pone e kuminda einan, nan ta pone sai kuminda, ok, masha nèchi, ke awa tambe pa nan bebe, masha nèchi. Bo a pone einan, ok, mi ta kere ta yega un hende, por ta Robert Shandorf, kualke hende ku ta habri i sera e kapèl ta yega einan, no tin problema. Pero si bo ta sai kuminda, anto pone riba vlur den e kapèl p'e kachónan kome, Ante ora mi ta kere bo ta un hende iresponsabel si bo bo pone kumida den kapel p'e kachónan kome. Ke bo ta mantené nan den e kapel. Pone kumidanan pafó no. Pone kumida pafó dje kapel. Eifó mesa riba e trapi òf un tiki den un skina bani pabou, bani pariba. I e kachó ta yega na e kumida si e kier kome. Mi ta kere bo sa hasié e gesto aki di bon kurason. Pero bo mester un tiki mas tino si. Bo mester un tiki mas tino na momento ku bo ta Hiba e kuminda pa e kachónan pa por fabor pon'é pafó, no pon'é den kapèl, riba vlur, pasobra tur lugá sagrado kaminda hende ta yega pa hasi nan orashon etsetera. E mester pas i trankilidat. Bo por yega einan anto haya kachó ei den ta kome. E ora ei e ta nada difísil pa boso pone un baki awa pafó. I laga e kachónan pafó ta bebe awa i kome kuminda ku nan mester kome. Pues esei ta un petishon ku nos ta hasi na e tour operatornan i turistanan tambe. Lo ta bon pa bisa nan, no pone kuminda den kapèl. Mi sa ku bo ta hasié di bon kurason, pasobra bo ta stima bestia, pero no pone e no pasha e kuminda riba vloer, pone den tayó den den kapèl pasobra e no ta bon pasobra tur lugá pa hende bishitá. Anto esaki ta e pitbull ku mi amigu Roby Jandor a pone ku e ta bisa ki nan saludos di pueblo di Aruba. Aki ta for di kapèl di Alto Vista. Mi ta pidi por fabor doi di e pitbull aki bin busk'é pasobra e ta peligroso pa turista i a bringa ku otro kachónan aki banda kaba. Masha, masha danki. Pues esei ta e parti ku Roby Jandor a pone tambe diba su retnan sosial pa e doño di pitbull aki bai buska su pitbull. Of pa duale tambe, anto el a keda di nan i di mes. E no ta bai keda otro kachónan i e ta bringando kousando daño na nan. Ban respetá. Un amigu di nos ku ta sigui nos notisiero y cu ta anda cu turista a bay tambe na Cerro Colorado cu e turistanan. Anto eynan el a bin topa, ora cu ta turistanan el a topa tambe cu cachonan cu a ser laga atras. Akinan atrobe hendenan burdugu sin curason ta bandona bay ariba Cerro Colorado, pusha nan cachonan for e auto, bay laga nan eriba nan. Koke ta un doló pa mira hendenan asina sin eskrúpulo ta kometé aktonan manera esaki. Ami ta haña koki hopi mahos i mi no ta konsiderá bo un hende di bon kurason. Pa mi bo tin un hende ku kurason preto ku no ta bon pa anda ni ku hende, kòrda ku bestia. Anto ta p'esei bo ta mira atrobe turistanan, turistanan a disidí e ora ei di pidi e taksista ku tabata hasiendo su tur pa bai ku nan na un lugá den e área di Cerro Colorado, den un supermerkado, i nan a bai kumpra kuminda, un saku di kuminda di kachó, kaha di awa i a pone nan den su baki pa e kachónan por tin kuminda. Anto Mi ta bay lesa kiko tin, abo mes por lesa kiko tin skibí ariba papelnan ku nan a pone. Ke men, sorry, ah no, some, ya, some buraku di fluit a. laga e e e kumindanan aki atras, bo me por lese riba bo pantaya grandi na bo kas ora bo ta sigui nos òf riba bo telefon. Bo me por mira ki tur nan a pone laga atras komo papel. Ke men nan ta laga kuminda i awa pa e kachónan i un hende ku yega por fabor tur dia ku pasa nan duna e kamindanan saka kuminda pone pa e kachónan kome. Pasobra esaki ta turistanan ku si ta stima bestia ku a bai ku nos taksistanan lokal hasi un Tur i ora yega Selo Colorado topa ke dos kachónan aki ku tabata pèrdí pasobra nan doño burdugu sin kurason a disidí di laga su maskotanan atras na Sero Colorado. I turistanan aki tambe a bai buska kuminda, sai kuminda, kaha di awa, pone einan i laga un mensahe i ta spera ku hendenan ku yega ta tur dia ta pone tin kuminda pa nan i duna nan awa pa nan por kome. Sperando ku nan doño lo rekonsiliá i bin buska e kuminda, e e bin buska nan kachónan bèk. Shon, laga nos bai kontinuá ku mas informe ku nos tin pa e komunidat di Aruba pasobra na Aruba nos tin Poncio Pilatus femenino. Poncio Pilatus ta un hende liber di piká segun mi por rekomend'é den Beibel. Anto den e kaso aki nos tin un femenino. Un femenino ku e tin un lema konosí, Mi no sa. Anto awoki e ta bin hunga komo ku si fuera ku e no sa mes di e karta ku a sali di Kokolishi. E no sa dje karta ku a sali di Kokolishi kaminda a manda un petishon den un forma no usual, pasobra aki ta dilmentu tin. Name frecuencia pa mi sostene bo partido y no laga y y contradeci cu bo presencia na e radio por nada pa evita cu fake news ta paso e persona cu a haya radio ta bisa cu e ta wak cu tin hopi atake ta tuma lugar ariba e radio anto ariba sorry ariba e partido y e gobernacion di Evelyn Wever Croes. Anto asina a manda e peticion aden, cu nos a les'é y nos a mustr'é y por ta nos por ripitié awe tambe. Anto ayera, ora cu nos a publica e noticia, ata Shon Pinocho, Ponce Pilatus, Evelyn Wever Croes a sali y despues ta pone cu despues di un bonita dia di mama, tog mi tin cu reacciona di biaha ariba acusacionnan falso atrobe Kontra mi di e gobièrnu nobo i su voseronan ku ta purbando di daña mi nòmber, gañando yen di kos ariba mi. E akusashon mas resien ta ku ami lo duna un permiso pa radio na señor Gil di Mas Noticia. Esaki ta falso pa diferente motibo. Nan ta referí na un karta ku no tin stèmpel di mi ofisina. Ami no tabata minister di telekomunikashon nunka i segun nos konstitushon ta e minister di telekomunikashon so por duna permiso. Ai pika. Nan no tin ningun prueba tampoko ku mi firma riba dje pasobra loke nan ta bisa ta mentira. Un kos sí, kada biaha ku nan lansa un mentira asina kontra mi, ta pasobra nan ta purba di tapa algu. Den pasado, avp a asta inventá e nòmber di Friends and Family pa tapa tur loke nan tabata regla nan sponsor i amigunan manera Benny mes a deklará ku e ta yuda su amigunan haya tereno. Pues, ta kiko ku nan Ta kiko lo ta ku nan kier tapa awo? Tal bes nan mes ta areglando permiso pa radio pa nan amigunan, time will tell. Wèl, nos ke un manera at mond, no? El a dos frekuensia. Pa awor mi kier na djis reakshoná i korigí e mentira aki. Please, sigui share mensahe aki pa yega tur kaminda, pasobra e bèrdat semper ta alkansá e mentira i ni komo bon e mentira ta, anyhow. Investigashon di ex minister Evelyn Wever Croes ta inevitabel. Awor señora, laga mi splika bo. E karta ke bai pa bo. E karta ke sali awor haya den kokulishi. Bo sa ke ta pasa? E persona ku bo duna permiso no tin sufisiente edukashon pa e sa ku tin un bed ku ta eksistí kaminda e tin ku mand'é pa stèmpel. El a manda e karta aki asina ki pa bo. Pasobra e sa mihó. E no sa mihó. Ta p'esei e karta aki a bai asina ki pa bo. Ba hay'é. I e dushi ta ku e persona a haya radio. Bo ta komprendé? I esun ku a hasi. El a hañ'é den kampaña. Den kampaña. I esun. Gobièrnu kai kaba. I esun ku a wak. Souiso abo sa ku e naturalesa polítiko ta, e naturalesa polítiko ta ku ami komo un minister por yama mi kolega di transporte por ehèmpel òf telekomunikashon. Chris Romero. Chris Romero i mi ta bis'é, ey, si bo por yuda e persona ki tin un petishon, si bo por yud'é pa e haya. Su permiso. Su frecuencia. Ke men, bo bos, bo, bo palabra ta yuda. Un mester di bo firma pa e haya permiso. Ta gewoon bo palabra. Lo Pero abo ta cabeza di gobierno. Correcto. Abo ta Y el a cabeza. hañ'é, wak, si e guy ke manda un peticion. Paso e peticion ki ta hopi loco. Mi ke men. Hopi lolo. Bo no por skibi. Abi hamas lo manda Eso, peticion pa bo skibi un cos riba papel ta cera bo ke bay. Cera bo ke bay. Pasobra bo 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 no por skibié. Pero. E no ta un mentira, Evelyn. Bo por bisa bo cabritonan ke ta un mentira. Hendenan ku ora bo bisa, hendenan, Evelyn, ku ora bo mustra nan un papel asina aki, un papel asina aki, halo, bo mustra nan un papel asina aki, bo mustra nan un papel asina aki, ku ta blanco, anto bo bisa nan, ey, wak e papel preto aki, wak e papel preto aki. Anto abo ku ta kere, pasobra e bo ta kere tur kos ku Evelyn ta bisa bo, anto bo ta sali ku e papel blanku aki tambe ta bula riba kaya tras di e outo di Evelyn ta jump, anto bo bis'é, wak e papel preto aki, wak e papel preto aki. Bo ta komprendé? Anto e ta blanku, bo meta wak e ta blanku, pero e ta bisa bo, no e bo sa, dor ku bo no sa mihó, dor ku bo dor ku bo ta lag'é tuma bo hasi, dor ku bo ta un kabritu siegu, ora Evelyn bisa bo. Ora e bisa bo, dor ku bo ta siegá di bo tur su mentiranan, kiko ke gañá bo? Bo ta keré pasobra bo no ta bo mes. Bo ta laga Evelyn hunga ku bo inteligensia. E ta hunga ku bo inteligensia dor di bisa bo e papel ki ta preto. Bo ta wak e ta blanko, e ta bisa bo ke ta preto, anto abo manda un bon kabritu sali bisa, e papel preto ku Evelyn a parti, bunito papel, preto, preto, i bo ta wak e ta blanko. Anto esaki ta weganan ku Evelyn ta hunga, e tipo di mentiranan ku Evelyn ta hunga. Evelyn, Pero si e ta carta... mentira, bai corte no, señora. E no bai skibi riba Facebook e ta fake. Laga bo trahador Anthony Ruiz cuminsa un caso pa check si e carta ta berdad. Yama Norben mia den. Juist! Abo ta bisa cu bon e carta, yama Norben no, e a manda bo e carta. Y bo a bai lag'é pa malo, bo begrotingscoördinator a bai lag'é den su oficina cu ta banda di bo oficina pa e gobierno nobo por lesa loke Norman ta skibi aki. E emisora ta e emisora ta hendenan di partido mep so por papia na dje. Hamas actual y den futuro un persona di avp lo por papia ni campaña na emisora cu mi plan cu mi tin riba mesa poni. Y señora Prome Ministro un bia pa siman ta bon bini pa papia den un programa di 30 minuut of un ora pa informa comunidad con ta bayendo cu e desaroyo di gobierno y Aruba por trece e otro banda pa kibra tur e fake news. Ke men esaki ta locual cu Norman ta skibi den un carta oficial firma cu su firma el a mande pa Evelyn. Awo, ken ku ta por skibi kiko ta i mand'é aden, bo no ta wòri kuné. Pero el a haña su vergunning. Awo, ami ke puntra Evelyn i Chris Romero, manda mi e petishon anto di Norben no. Manda nos pa nos mir'é no. Lo ta bon pa Ministro Mike de Meza ku no a subi, e ta bai a telekomunikashon, pero mientrastanto Arthur Dowers ta Ministro di Telekomunikashon. Arthur Dowers por puntra Ludwig Jansen, Manda mi e peticion di e radio mas aki pa mi mira ki dia e peticion a drenta y ki dia el a hañ'é. Por ehempel, 24 ora a haci un peticion na Nel Oduber, na Nel Oduber na aña 2009. Nos ta na 2025, dieseis aña pasa, anos no por yega na turno pa un radio. Pero mustra nos e ora ki dia Upload Media a manda un karta. Awor si bo no tin un karta den, esei ke men esaki ta e karta ruman. Esaki ta e petishon. Por ta boso mand'é pa DTZ, pero boso a hañ'é i boso a instruí Chris Romero, ku awor ta riba lista di mep, kisas awor e por papia. Puntra Chris Romero, dos emisora bo a saka den pleno kampaña, dikon? Paki bo a saka nan? Paso si mi lesa loke Norman ta skibi, esaki ta bon speed, e ta pone un alinea ku ta bisa ku akinan e veneno ta. Pa hopi tempo kaba mi a tuma nota di frekuensia bashí ku tin ku ta 102.7 i for di 2007. Di foi 2007 kaba e ta e ta bashí, pero un skondí ku bo topa kuné ku gobièrnu por laga habri ta 95.7 FM i aktualmente tin un otro frekuensia abrí ku tabata di Gomez ku ta 105.3 FM. Mi tin ful un plan pa loke ta emisora na Aruba ku programashon variabel i un emisora notisioso ku boletin èkstra di loke pasa riba kaya etsetera i trese informashonnan pa komunidat. Alabes un programa di notisia pa defendé e gobièrnu ora ku oposishon kier ataká gobièrnu. E ta purba lesa pasobra tin un kaminda el a skibi ku duna tur e frekuensianan pa mep so haña frekuensia. I lo bai ta persona merdia i mes e emisora ta pa hende mep so. Den esaki mi pensamentu pa e siguiente aña lo ta bon pa señora apuntá un hende ku señora por konfia ku ta apoyá e gobièrnu 100% i laga e hasi un petishon pa dun'é e frekuensia 105.3 pa asina e siguiente elekshon mep sigur tin dos pa tres emisora den su banda. Ke ta bisa no? Ke men e enorme meta bis'é tin un frekuensia mas abrí anto duna un otro hende mep esei tambe. I dicho hecho, a saka dos frekuensia duna den kampaña. I Norman a haña esun 105.3 aki. I nan a duna 102.7. Ke men, un ta, un ta, un ta lokura nan a skibi aki. Lokual ku nan a pone riba papel a sosodé. Ke men, lo ta bon pa señor Arthur Dowers, abo ta minister woki interino di telekomunikashon, hasi investigashon. Puntra Ludwig Jansen, ku ta un hòmber serio, bo ta puntr'é, Ludwig, laga mi wak e petishon di e dos emisoranan. Òf nan a kai feshelo. Pero si no, nan mester tin un petishon aden tòg? Mester tin un petishon aden di e dos emisoranan nobo. Ai, esun aki, en todo kaso, esaki nos a haña ku firma. Si no tin un otro, anto esaki ta, no? I a base di kiko ta reik uit Vergunning pa radio na Aruba. Tin un poco, tin un poco cu bo mester sa di radio, bo mester conoce radio, kisas bo mester a traha na radio, bo sa con ta maneha radio, pero pa bo mira con politicamente nos ta hungando cu permisonan na Aruba y señora no skibi disparate riba Facebook pasobra Speed ni Patrick no tin miedo. A nos a reta bo, nos a bin cu un carta. Abo ta bisa ta fake news. Kiko ta fake? E karta of e vergunning ku e mucha homber a haña? Of e vergunning ku el a haña? Of kiko ta fake? Ken a pone plaka pa el a trae radio? Pasobra en tin. Ken ta su sub, ken ta e ubo, e ultimate beneficiary owner? Ken ta esun ku ta probecha? Pasobra si mi si lesa loke ta skibi, e ta bisa e radio ta hende mep so traha dje i e tin rason, te awe ta hende mep, koordinadornan traha einan. Hendenan riba payroll di gobièrnu ta traha na e radio. Awor mi sa si e ta paga nan na e radio, pero ta traha na e radio. Probablemente bo ta haña loke pasa na un otro radio di mep ku un otro hende ku ta traha na un radio di mep ta riba payroll di gobièrnu i hues a ordené, kondené pa paga tur kos bèk. Mester a paga tur kos bèk. Ke mete un práktika konosí pa mep. Laga bo traha na mi medianan, anto bo ta kobra sega gobièrnu. Awel e ora si mi ke mira no. Ke men señor Dowers, den bo man e ta ruman. Den bo man e ta pa bo chèk. Pasobra abo ta ministro. Awor mi no ta bisa ku Norman no mai haya radio no. Klaro. Pero e forma ku el a pidié i kon el a hayé, ke men el a nan a honda su petishon ku bo sa ke kon ki ta kastigabel. E petishon ki ta E kastigabel. style ku bo a puntra aki ta un pia den sèl. Ke men, mi no ta kabi di komprondé e kos aki i kere mi ku Norman no tin plaka pa habi radio. Norman no tin plaka pa habi radio. Ke men, tur esei tin ku mester wòrdu investigá tambe. E no tin plaka pa habi radio. Sa mucha boka. Pero tin mas situashon, Speed. Nos a kabi lansa un notisia nobo riba 24 ora ei. Nos a kabi publik'é awoki. Te bo chèk'e. Henriquez na Royer. Si bo mishi ku Koolman, nos ta manda web plat. Ta parse ku miembronan di Sindikato Independiente di Web Aruba, SIWA, no tin pensá di duna Utilities Aruba NV su gana. Den nan afan pa pone preshon riba e direktor di Water en Energiebedrijf Aruba, web, pa e firma un akuerdo nobo pa akomodá Tur e komisarionan den e Hunta di Komisario di Web Aruba NV. Den un karta ofisial, Anthony Royer komo direktor di Utilities Aruba NV lo a menasá e direktor di Web ku si den dos siman di tempu e no firma, ku lo kit'é for di su puesto. Esei mi ke mira! Tabata e promé reakshon di Eric Henriquez, kende ta presidente di e sindikato SIWA. Koolman den web ta untouchable y mi a yega di bisa Glenbert Croes y Ton Royer caba, el a comenta. Siu a bisa di no a tende nada oficial di e director pero nan tambe a scucha e rumor cu Enfoke a publica djabièrnè ultimo den cual ta haci mencion di maniobranan straño di Utilities Aruba pa core cu Alfredo Koolman pasobra e no kier coopera. Utilities Aruba ta purbando Skucha bon, pa hasi den su hunta di komisario, pero tambe di web Elmar, Aruba Wastewater Sustainable Solutions, ku ta AWSS, i un kompania nobo ku nan a lanta ku yama Aruba Renewable Energy, pa laga e direktornan firma un sorto di akuerdo di trabou ku e komisarionan, den kual si kita nan, mester paga paga nan durante diesocho luna largo. Pero si kita nan pa rasonnan politico, por ehempel, djis pasobra e asignatura di gobierno a cambia, lo mester paga nan 36 luna, pues tres aña largo. Cada un ta cobra mas o menos 3000 florin pa luna pa bay un reunion pa luna. Claro cu e gobierno nobo no ta acepta esaki y a manda avisa tur e companianan di utilidad cu si nan mester presta nan mes den wega aki cu nan ta personalmente responsabel. Acorda e directornan enbolbi cu comisarionan no ta trahador, sino nan tin un rol pa supervisa e director den nomber di e doño di e companianan cu ta Utilities Aruba NV. E comisarionan den web. Ku awor ta wardando pa haña plaka si gabinete avp Futuro kita nan di e puesto aki, ta nada mas i nada menos ku Goswino Gos Oduber komo presidente i su miembronan ta Filomeno Shonno Maduro, Jozef Semeleer, Pierre Grow i Nelson Orlando Nel Oduber. Keme ei bo tin unu, dos, tres, kuatro, sinku komisario ku ta haña 3000 florin pa luna pa ta komisaris di web. Anto awor ku gobièrnu a kambia, awor nan ke pa Alfredo Koolman firma un karta ku nan, duna nan un kontrakt ku nan bisa nan ku si avp Futuro Si kita nan pa kiko ta, mester dura nan diesocho luna. Pero si kita nan pasobra ta avp ku futuro ta kita nan pa rasonnan politiko, mester paga nan 36 luna, tres aña largo, konta pa mi 36 be 3000 florin. Tun ko ruimo Nel ke no? Nel ke bai kon ko ruimo ruimo. Goso di ber ta kla pa por hay un kos sera, manera un loto pa grupo di Betico por haña fondo. Mester menshoná ku ainda tin e komisarionan den Refineria di Aruba, RDA. Nan ta Ronnie Iroskin komo presidente i miembronan ta dòkter Gerrit Croes, Mario Marlon Werleman atrobe, e Franklin de Kort i Rossini Gulu. Di e Kompania Arubano di Petroleo, cap, tin Anthony Ton Royer komo presidente i e miembronan ta Henry Barr, Goswino Gos Oduber, Ludwig Lutico Hermans i Michael Raymond. Esei ta na Kompania Arubano di Petroleo. Ka Aruba no tin niun lek di zeta, pero ya tin un kompania i tin board member pa paga nan 3000 florin pa luna. Den Utilities Aruba NV. e miembronan ta Robert Maduro di dip, e ta presidente, i e miembronan ta nada mas i nada menos ku Nilo Swan, Rafael Cruz i Judith Brigida. Ke men Nilo Swan tin un penshun di minister, e tin salario i e ta haña 3000 florin na Utilities. Mi ke men si bo ta mep nan ta trata bo bon. Pero Speed no, no cansa ainda. No, ainda, ainda mi bisa bo. Awor mi ta bisa bo di Elmar. Na Elmar e e hunta di comisario ta presidente, nos gran amigo Speed su brother Filomeno Shonno Maduro. Ke men Shonno ta den web y e den Elmar. Ya ta 6000 euro caba. Esey ainda falta su su pensioen. No? Okay. Shonno ta presidente y e miembronan ta David Wever, Maureen Harms, Mark Yarzagaray y e abogado preferi di mep Gabri de Hoogt. Nan a lanta un kompania nobo nobo Speed. E yama Aruba Renewable Energy. Anto e kompania aki tin komo presidente Gerald Su, ku ta koordinador di Dangui. I Gerald Su ta presidente di Airport tambe. Ke men e ta tambe Aruba Renewable Energy. I e miembronan ta Rutlin Webb i Willem Cruz. Segun mi Willem Cruz ta bon bròder di Ton. Nan ta tin nan ta tin e bar. Choose a name. Okay. Pa colmo, escucha bon Speed, e comisarionan pa Aruba Renewable Energy a ser nombrá dia 14 di mart. Aki? Sigur no? Net un siman prome ku e gobièrnu nobo a hurmenta. Lagin lek, brother. E gobièrnu a hurmenta 28 di mart. Bo sa kiko a pasa? Pasobra gobièrnu a tarda tambe. Ja, is just 4 di mart, mep a stashoná su hendenan. Ke awor nan a kobra un salario i ya nan ke kobra mas tambe. Na e kompania AWSS ku ta kai bou tomba, utilities, esun ku ta responsabel pa tur e awa pretu ku ta hori stinki. Ku ta e bon maneho, tremendo maneho. E presidente einan ta nada mas i nada menos ku Mario Marlon Werleman. Atrobe. I e miembronan ta Valerie Habibe, segun mi ta ta traha ku Evelyn sekretaria. Ta traha na ata un tempu pero pa un motibo. Bon me pista. Un bon me pista. Pa un motibo konosí e no ta na ata mas, el a bira nan a kit'é fe ata, Evelyn a tum'é, imagina. Evelyn, bo tin ku chèk ku ata dikon el a bai. Valerie Habibe ta miembro di AWSS. Rutlin Webb, atrobe, tambe ta miembro. Willem Cruz tambe ta miembro. Dave Koenen John Pantoflet y como si fuera poco tambe ta miembro Ludwig Lutico Hermans. E ta den varios board Lutico ta ta scucha su nomber aki. Pero e gobierno nobo mester a pura pa caba tambe cu nombracion di e ministro di energia. Mas nan tarda, mas e fiestanan aki ta continua. Tabata opinion di Eric Henriquez di Siwa, Salchicha, cu a sigura cu e ta cu ta bastante decision descabella di Utilities Aruba e director di web mester a para. Si no tabata pa Alfredo Koolman ta hopi otro asuntu lo a bai robes den maneho i kompra di ekipo i òf servisionan pa e kompanianan di utilidat. Ta parse ku e ministro nobo lo tin su mannan yen pa investigá práktikanan dudoso ku a sosodé den e kompanianan i bou di e wowonan di supervishon di tur e lista di komisarionan enbolbí. Un ròtsoi tremendo. Pero Mensahe na señor Mike Eman. Mas boso rek e koki di Mike de Meza, mas boso duna departamento di gobierno nan gusto ku ta nan ta disidí ki ora Mike de Meza ta huramentá, mas tin fiesta na AWSS, na web, na Elmar, na Utilities. Awor nan a habri Aruba Renewable Energy. Nan ta lanta kompania bou di Utilities pa nombra tur nan hendenan I awor ton a pasobra esun di utilities el a firma e caba. Mi no sa si Anthony i Roskin a firma na Elmar. Mi ta spera p'e cu no. Mi ta spera p'e cu no. Pero Alfredo Koolman a bis'é, e pen aki. Super, asi mi corda. E pen aki mi no ta firm'é. Tampoco nos nos ta corda di tempo di Rafini. Mientras cu mi tey, meneer Henriquez na Banco Central. Central Bank. Pero Rafini tambe a bisa cu ei. Aha, tambe, tambe. Tanten cu mi tey, tey, mi no ta firma. E pen ki no ta sali, no ta firma. Pero Tong si a firm'é. I esei ta bira un cuminda pa Mike de Meza ora e huramentá pa check cu Tong a base di kico abo ta firma pa Robert Maduro, cu ta esun cu ta traha list di mep, cu ta traha na dip, ex parlamentario di mep, el a bay pasobra el a causa accidente, burachi, tur pishi, hopi aña pasa. E ta bisa cu ta gym e ta bay, esei el a dal auto. Tur hende cu ta bay gym dal auto marduga burachi. Pero pa ora cu Robert, ora cu avp kita Robert, nan kier pa bo dun'é 36 luna di 3000 florin. Anto e ora pa bo tin un bista con ta shen ocho mil no? Si. Shen ocho mil florin nan ke haña. Ke men ta manera un kumpra di loto. Un premio di loto pa esun di utilities ora ku bai. Anto nan ke por duna nan shen ocho mil florin pa e ora di avp ku futuro por nombra nan hendenan den board. Pero rumannan ban keda normal ku otro si. Tur gobierno ku kambia di tur asignatura ta kambia nan hendenan. Paso bo no tin nan komo trahadó, bo ta pa supervisá. Esei ta statuto ku nan a kambia kaba of nan ke kambi'é? Aparentemente nan nan ke kambi'é, pero mi no sa di Elmar, pero web tin engano di firma. Alfredo Koolman bisa hende firm'é. I nan a duna Alfredo Koolman dos siman. Firm'é of nos kita bo. Esei es ke wak. Hey, mi ke wak kon grandi bo balanan ta. Pero Salchicha a manda bisa bo ton, hasi bo ko! Anto nan ta pone web plat pa bo. Purba mishi ku Alfredo. Hunga homber ratu. Purba hunga homber ku web. Bai hunga rol. Mi ke mira bo ton hasié. Hey, ton! Mi ke wak bo. Bo ta hasié of bo ta. Ton ta den o ton ta afó. Si bon hasié, ton ta afó. Si bo logr'é, ton ta den. Ba wak. Bai kita Alfredo si bo por. Bai kita Alfredo. Mi ke, mi ke mir'é. Mi ke mira bo hombresa, ton. Mi ke mira kon hòmber bo ta pa bo bai kita Alfredo pa riba ya. Den e gobernashon aki, mi ke mir'é. Bo por hasié si. Ora ku Hesus, bo tin djenti koneu tambe. Joali pone djente nobo. Bugs Bunny lobra blanco blanco jong. Lagi nek, bunita. Mooie tanden heb je, hè? Pero, mirando bek un rato, mester bisa ku mi ke mira e guy aki, esaki ta tong, no? Esaki ta e guy ku nan a kumpra tur su kona na Vindishi pa bou ei, riba Eddie Smith Boulevard. Tur hende ku ta karga maleta i plaka riba Maicao. Esei ta su trabou. Esei tabata su trabou. Anto e no a pasa ningun screening y a bira director di utilities y awor ke nan ta haci fiesta. Pasobra si boso a screen e, boso a bay banco puntra banco ken ta ton. Hamas. Banco lo a bisa bo ruman. Miho laga ton afo. Laga ton afo pasobra ton ta mala paga. Nos mester a bende tur ko di ton. Ke men ku boso ta lag'é komo direktor e ta un asunto peligroso mi rumannan. E ta un asunto hopi peligroso. E e alo boso wak ami boso boso ta kombersá ei den i ton ta ketu bai den aire aki. E e ta un asunto peligrosísimo. Ala bo mas sinti na un rato si. Si. Anto kon bo ta kon bo ta manehá un situashon kaminda bo ta pone un direktor ku no bo sa ku e no tin pasa niun screening di banko. Bo ta pone anto nos a bisa bosnan boso ta pone ton i nan pa manehá web ku elmar. Bo ta bai hinka e hòmber den problema. Ate ta hinkando su kurpa den problema. Pero e ta hinka e so. E ta hinka tur otro den problema. Por ehèmpel, awoki, si bo, si bo mira e situashon na, na web, anto yori bo por mira klaramente ku aparte di e mes, e ta hinkando Goso Tibert den problema komo presidente. E ta hinkando Shonó Maduro den problema, Jozef Semeler bo ta hinka den problema, Pierre Grou bo ta hinka den problema i Nel Oduber. Nel tabata ex prome ministro di e pais aki. Awor Nel ta pasa komo limosnero, mane Nel ta koriendo pa shen 8000 florin, kaminda Nel tempu su tempu baha ku kuantu mil florin na penshon kaba. Pero awor ton ke pa Nel haña shen 8000 Si Mike mester schuif Nel un banda. Ora Nel ta prome ministro kila drenta haña tur e bord di avp. El a paga nan pa nan bai? No toch. Ba bin ku avp, bo ta bai ku avp. Ba drenta ku mep hunto ku Raiz. Ora mep ku Raiz bai kas, abo tambe ta bai kas. Pero ta parse ku e hendenan aki a bin manera weima. Nan a bin pa keda. Nan no ke bai. Ruman, bo tin ku bai. Bo ta komo bo tin pasa bèrgwensa. Wak tur bo nòmber ta bai sali awor ku bo ke shen 8000. Aki rato banko ta bai yama bo puntra bo ta kosta okey ruman nos a sera bo kuenta pa bo ta kiko. Esei ta e nòmber ku boso boso ke duna boso mes. Boso no tin prinsipio. Boso no ta hende ku tin moral. Increibel. Boso, boso ta carecé di moralidad. Un homber cu ta bay den boord. Un shon no maduro. Den tur boord bo ta. 80 aña! Ki ora ta basta, ruman? Mi ke men, bo ta keda chica placa di pueblo. Bo no tin berguensa. Ora bo sali riba caya, shon no. Bo por wak e pueblo, bo sa cuanto hende ta pasando ma hamber, pobresa. Ami ta duda cu e homber ki tin berguensa, bro. Anto abo ta cobra 3000 kinan, 3000 kinan, 3000 kinan. Mi ke men, mi amigo Malon Werleman ku tu amo si hopi respet p'e. Pero Malon, bo por presta bo mene koki, bo ta un homber grandi kaba, bo tin bo penshun. Abo ta un homber serio. Pero awor bo integridad ta den wega. Ken mishi bo den tur e bordnan aki? Un tin niun hende mep pa bai den bord. Mi ke men Nilo Swan. Bo ta ministro. Ki ora ta basta? Bo ta coordinador di Shomara. Ba hinka Aruba den debe, den, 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 ba, ba empobrecé pueblo aki ke BBO ora ba bin Tur e kuné. medidanan. Awor ba bin ku BBO aan de grens tambe hasi e pueblo mas pober. I ba oumentá e BBO tambe te na shit. Pero aba fix bo mes si, Nilo. Ba hin ku 3000 euro extra aki riba bo nomber. Ke aparte bo kobransa, penshon i bo tin esaki. Ki ora ta basta, Nilo? Mi ke men bo, bo, bo ta bergwensa bai laga bo, boso no tin spil na kas. Mi ke men awo boso ta hungando pone tur ko, pone hende aki, pone hende aya. Koki ta bira un problema. E koki sindikato siwa ta atvertí, ta taha ton djawo i e ta atvertí e gobièrnu nobo ku no tin fin di nombra un ministro di energia, mas boso tarda nan ta bai kita Alfredo Koolman bou menasa ku e no ke fix e grupo di sinku komisarionan pa nan por haña plaka ora ku kambia nan. I si esei sosodé e sindikato ta atvertí Web ta bai plat, saka tur trahadó afó. Web ta saka tur trahadó, siwa ta saka su miembronan. Sali pafó, pone web plat. Pasobra esaki ta un abuso. Nan a bisa duidelijk, duidelijke taal. Alfredo Koolman den web ta untouchable. Ta e palabra ku nos a sita e señor Eric Salchicha Henriquez, e ta presidente fe 2000. Homber, homber di tanki flip. Si, di hopi aña kaba di ta presidente. Niun hende ke mi trabou, Patrick. Niun hende no ke e funshon di presidente di SIWA, pero e tine i kere mi. Ta un guy ku no si mak mi. Ora e sali pafó bisa e miembronan sali, nan ta sali. Nan ta sali ke men. I awor ke nan tin motibu pa sali. Motibu pa sali. Ke men. Abusador bro. Lagi nek. Nos a tende ku ainda Mike de Meza tabata den kokolishi. Nos no sa si e kos a keda kla. Of si nan bai papia ku Mike Eman of Arthur Dowers ki ti pasa pero for di nos fuentenan ku tin eibou nos tin fuente ku ta bisa nos presis ken ta drenta ken ta sali. Nan di ku mi ainda Mike de Meza drenta i ainda en sali. Ke men eventualmente Por ta nan ta kedando kla ku e asuntu aki, pero Mikey Maboy bo tin pa pura, pasobra nan ta bai kita Alfredo Koolman, ta menas'é kaba i segun mi un siman a bai kaba sinta dos. No, pero mi tin gana di wak e momento. Ey, mi ta pura pa e dos siman pa yega. Pa nos Mi ta wak, pura! pa nos midi kuantu poder Ton Royer tin. Amos wak kon fuerte bo ta, Ton. Paso, brother, bo mester ku bo ta na trabou ainda. Nos ke wak kon grandi bo breuk ta, bo breuk. Ku bo ta na trabou ainda bo ta gradisí Dios. Pero ku ainda bo ta krea kompanianan, nombra bo amigonan, bo ex sosionan di negoshi den bord. Di mep. I awor riba dje bo ta menasá direktor di web ku bo ta kit'é. Ami ta duda ku Nel Oduber por sa e kona ki ku bo ta hasiendo to. Ami no por imaginá ku Nel, ex minister president, ta presta su mes pa e hashi 8000 florin ku ton ke regal'é. Ton ke dun'é di bo plaka i awa koriente. Bo plaka ku bo ta paga web tur luna, ku bo ta traha sodó di bo frenta pa bo kumpli ku bo resibonan di web ku Elmar, Ton komo direktor di Utilities kier duna tur miembro di komisario di web Elmar, di AWSS, di Utilities, di di Aruba Renewable Energy. Tur ku ta kai bou dje, ainda bo tin cap, bo tin RDA, bo tin Seitar. Tur ku ta kai bou dje, nan ke fix pa duna nan sea diesocho luna òf 36 luna di pago si gobièrnu mester kita nan. Ke men Ton Royer den su mente, su mente di maikau, e tin den su mente ku avp ku futuro ta bira gobièrnu, pero e hunta di supervishon ta keda mep. Ami no ta komprendé ruman. Anto Ton ta direktor di utilities, e tabata president, e tabata miembro, despues el a bira direktor. Mi no sa den kua buki di Good Corporate Governance nan a lesa koe, ku kon un rato bo ta supervisor, despues bo ta bira bestuurder. Anto nan a allow e. Pero e mes ta president di kompania Arubano di Petroleo tambe. Kiko boso ta bezig kuné, rumannan? Boso ta hinka e direktornan den problema, pasobra mi ta sigur bo a bai forsa Anthony Iroskin pa e firma e koki na Elmar. I si Anthony a firm'é, Anthony ta bai hañ'é den problema ku e gobièrnu nobo. Pasobra bo no por kohe plaka di e pueblo konsumidó di koriente, pagadó di Elmar, pa bo bai duna esnan den hunta di supervishon, den komisarionan, un suma ku nan no tin derecho pa dje. Nan ta bai korte, nan ta bai gana bosnan, bos ta bai haña un public shaming, humiashon públiko pa a purba Enrikesé boso mes ku plaka di pueblo. Paso Elmar ku web ta klientenan tin. Nos. Ken ta kliente? Tur hende. Paso nan ta monopolistiko. Bon por keda sin paga web, bon por keda sin paga Elmar. Pero nos komo konsumidor mag verwagt ke esunnan ku ta supervisá i ta make sure ku e kompanianan ta bon manehá, ku nan ta sólido finansieramente, nos mag verwagt ku ta hende drechi nan ta. I no ku ta hende ku ta zelfverrijking di nan mes, enrikesimentu personal. Pasobra esei e ta mustrando awor akinan. I si esaki bai dor, ton bo tin un problema, pasobra mi no ta kere ton ta bai keda den, mi ta kere bo ta bai ta ton ta afó. Nan Ta ka ben sinti ku ta den. e e e e e e awe SS ta hole mas stinky ke awa di bo bali plas. Imagina bo. Imagina bo. Saka bo som. Anto esei ta ku awe SS a bai gobièrnu pidi nan supsidio no. Ainda riba dje. E pidi plaka. E pidi dòler. Un ta yega. No ta yega. So klaro e tin un grupo laga nos wak ken ta den awe SS den purá kinan pa nos bisa bo e nòmbernan. Di ken ta esunnan ku ta buskando pa haña sèn di bo? Ate, Marlon Werleman ta presidente, Valerie Habibe, Rutlin Webb, Willem Cruz, Dave Koenen, John Pantoflet i Lotico Hermans. No tin plaka pa yega. Gobièrnu, e bai pidi gobièrnu supsidio pa paga e grupo aki. Pasobra si bo kita nan, bo duna kada un shen 8000 florin. Kiko tin den boso kabes mi no sa, pero e koki ta hole korupshon. Pero esei ta, p'esei bo tene reunion? P'e tipikonan aki pa tene, pa bo prepara boso mes ku komo Claro. ta ban. I boso ta sperando riba Anto e Mike de konan aki, Meza, no mester, no pero mester- meanwhile Mike de Meza lo tei, ta, ta Dowers tei, i Dowers ta di Dakota ta. El a brel nobo. El a brel nobo, ta bisa bo difícil, pero ta persigui bo. Pasobra awor bo tin un minister di hustisia ku ta enkargá ku energia temporalmente. I si koki rek Remy, e si ta mand'é pa PG, bisa PG hasi mak er werk van. Pasobra koki ta zona korupshon den big, den gran forma. Shownan, tende, skucha. Si ta gana komi piská bo tin kampion tin bo champou pa bo, bo pargo, bo pikuda i bo piská kora di plato. Bai trempan promé ku tres or nan ta habrí. Champou, pargo na mochi, mochi di champou, Piská korá, osea suma bo hasa henter sin bo kraka kabes i e pikuda tambe na mochi. Bai kampion buska di bo. Anto awe, ayer ta di mama no, pero awe i djaranson, awe i djaranson bo por yega, bo por yega na Picaña Churrasqueria Aruba. Paso e tabata yen, yen E weekend aki y ayer ta un locura total. Autonan para te banda di rotonda Bahuma pa nan bay come na Picaña Churrasqueria. Anto awe y djaranson, pasobra mañan nan ta cera, awe y djaranson bo por haya ainda e special di 47.50, e mix skewer, chorizo, ribs, filet mignon y chicken with bacon. Probecha, si bo no haya lugar, bay awe. Seis ora na delante nan ta habrí pa bo bin dinner. Reservá, 6 30 6991. E special ta kontinuá awe i djaranson. Awe i djaranson e ta keda na Wayaca Falls, ta keda nèt banda di ambulans, pòst di ambulans. Kòrda riba e oferta di Sura den turismo médiko, 80 aña di eksperiencia i 35 aña tambe den sektor di salud. Anto Turismo Médiko Sura Colombia ta konta ku un ret di mas ku 1500 klínika. Awor abo tambe por hasi uso di nan servisio, anto djis tuma kontakto ku nan, nan ta handle tur kos pa bo nechi nechi. E number di telefon ta plus 57 305 784 3973. Plus 57 305 784 3973. Tuma contacto cu nan libremente y puntra mas di nan servicio si abo ke bay haci un turismo medico na Colombia cu Sura di calidad mas halto y un prijs cu abo por paga. Turismo Medico Sura ta acompaña bo den henter e proceso. Um, nos tin den studio na momentonan aki, Tony, prome cu bay kesey, mi kier avisa bo tambe cu Cool Squad ta bay tin ta bay tin un seminario djaluna otro siman, 19 di mei, den Teresita Center. Ariba anochi aki lo demostra e airconan nobo y inovativo di Aux, ok? Y tambe trata di e refrigerant R 32. Na final cada persona lo ricibi un certificado di e di e curso aki, oficialmente entrega pa representantenan di e marcanan Aux. Pues, participacion na e seminario aki ta completamente gratis. Bo pasa reserva bo participacion na Cool Squad of Airtech. Un di nan dos. Cool Squad na San Nicolas of Airtech y cla bo ta. Ta bay tin un door prize tambe dia aki. Un airco. Number di telefon 583 6367. Cerca Jesus. 568 9593. Libremente tuma contacto cu nan, reserva. E cuponan ta limita. Un seminario, abo tene cu traha cu airco. Esaki ta e airconan nobo cu nan ta bay introduci y nan ta pone un seminario prome cu esey pa asina abo tambe participa. Laga mi sigui mesora pasobra den studio na momentonan aki nos tin Marcel Baloche, presidente di Fundacion E Fortalesa y Sosten pa Famia. Nos a kombersá kuné un ratu pasobra nan ta bezig ku un plan grandi. I nan ta bas serka kada dia di finalisá e plan aki. I awe, nos amigo, nos gran amigo Pastor Marcel Baloche ta bai konta nos un tiki mas di e trabounan ku nan ta hasiendo pa yuda un problema grandi na Aruba ku ta problema tambe ku ta afektando hopi famia na Aruba. Feliz merdia amigo. Danki, danki Sweet, danki Patrick, danki pa invita mi awe mainta, awe merdia. Contento di ta hunto cu boso y hunto cu e pueblo di Aruba. M'a bin pa duna un update tocante nos proyecto di Fortaleza pa Famia cu ta e Rehab Center pa damas. Hunto cu ne tambe nos haña nos ta bini cu un cushina pa duna cuminda na muchanan cu ta yega fi scol merdia y no tin cuminda riba mesa. Nos tin seis trailer caba, mi ta kere mi manda e potretnan pa bo, cu bo por mustra nan. Nos tin seis trailer cu nos ta drechando, trailernan ta di nos, propiedad di Fortaleza pa Famia, cu nos ta drechando y nos ta buscando material y apoyo financiero pa nos por pone nan na ordo y pa cuminsa haci e trabou. Mientras cu nos tin cu bisa e bon noticia cu ya gobierno sinta y tur nos papelnan caba ta entrega y tur nos cartanan a wordo dirigi na e respectivo ministernan pa asina e trabou por cuminsa cana. Awor un parti cu nos ta masha importante nos mester di un apoyo financiero pa drecha e trailernan y nos a bin cu un plan cu Inter pueblo por cooperá. Riba e potretnan ku manda pa bo, nos tin un par di kaha ku nos ta yama donation boxes. Anto nos ke pone e kahanan ei tur kaminda. Ke men kada ken, kada ken ku tin negoshi, si ta deseá di bo kurason di apoyá e proyekto aki pa nos keda kla ku e rehab center pa damas, nos por pone un donation box den bo negoshi i asina hendenan ku ta bin kumpra nan por apoyá e fundashon. Esei ta un forma pa apoyá e fundashon. I nos na nos banda, den nos programa di radio, lo anunsiá ku na bo negoshi tin un bòks. Esei ta nifiká tambe un propaganda pa bo negoshi. Ke mei di tur banda nos ke hasi e e manera pa legalmente nos por keda kla ku e drechamentu di e trailernan aki, sperando tambe ku nos ta keda kla ku e tereno pasobra nan ta na Parkietenbos riba tereno di Aliansa Nobo wardando nan next step pa nos por move ku nan. Amen. Anto nos ta kere ku esei ta algu hopi importante. Spit ayera mi por a papia ku un señora ku ta bisa mi pa motibu di adikshon e no por mira su yunan. E no por bai kaminda su yunan ta. Anto esei ta algu hopi fuerte. Anto mi a papia kuné, mi di kuné, E señora wak. tin problema? Of e Si. yuna tin problema? No, e señora tin problema. Ya. E no por a logra sali for di su adikshon ainda. E no por yega na e yunan, e sa, E e no no ke duna por, e no kara por, na e yunan. e no por yega na e yunan pasobra ya e yunan ta kaminda nan ta, e no por alkansá nan. Pasobra den su adikshon e tabata hopi violento ku su yunan. Anto dor di esei El a pèrdè su yunan. Era, bon, mi ta spera ku el a pèrdè nan kompletamente, mi ta spera ku lo tin un chèns p'e si e drecha ku e por e por ta huntu ku su yunan, ku e por bishitá nan òf nan por bishit'é. Bo sa semper mester duna un hende un di dos oportunidat den nan bida pa nan por bai dilanti. Ya. Esaki ta un plan ku bosnan ke terminé den kuantu tempu? Bon, E ta dependé di finansas. E ta dependé di finansas, e ta dependé di di gobièrnu tambe, kon lié nos haña, pasobra nos no por hasi nada si nos no tin e papelnan firmá di gobièrnu pa e tereno. Anto, mientras tantu nos ta hasi tur loke ta posibel, organisá mas tantu loke nos por pa nos yega na finansas, pa nos drecha e trailernan i ranka sali n'e momentu ku nos tin e tereno. Pasobra ta cuestion di haci tereno limpi, cuminsa prepara y pone e trailernan riba e tereno. E trailernan no ta bini pega den tera, nan ta bini riba standnan. Kimen e ta bay mas facil pa nos pa traha e bloknan di beton y sa pone riba dje y haci un cos completo. Pero den futuro si nos lo ta Nos ta konfia Dios di traha un lugá pa hende por keda. So tin hopi hende bèrdat bèrdat riba kaya ku hopi hende ta hasi manera nan no ta mira nan, pero e hendenan aki mester di un lugá pa nan ta den pa asina nan por nan por drecha nan bida. I pa nos yuda nan pa nan lanta bek, pasobra si nan keda manera nan ta, ku ta despues di seis or di tardi bo ta mira nan, e bida no ta kambia Speed. Mester di un manera pa yuda nan i ta ser femenino, ayera tabata dia di mama i varios di nan ta mama i asina ta ku nos tin ku hasi algu urgente. I tambe nos tin e adikshon di alkohòl i droga ku a drenta skolnan espesialmente bou di mucha muhénan ku hopi hende sa i tambe nos ta nos ta manera ke tapa solo ku un dede pero nos tin ku hasi algu pa para e kos aki trempan pa duna nan un oportunidat yuda nan trese nan djasabra paden papia ku nan bo sa kon duna kursonan rehabilitá nan papia ku nan pa nan no tin mester di sigui bai den e direkshon ku nan ta. Pasobra nos tin hopi hende tambe ku ta traha den horeca, hopi hende ku ta traha den ofisina spit ku ta bebiendo seriamente i ku ta usando droga i hopi hende no ta nota ku e kos aki ta bai atras. Ta ora un hende kai kompletamente, anto nos ta bisa era kai. pero ta tin hopi chèns pa evitá ke por yega. Anto nos plan ta asina serio di aserká doño di trabou i bis'é, si bo tin un hende na bo trabou ku bo ta sinti ku e persona aki e ta un bon trahadó, mi no ke pèrd'é, pero e ta bebe hopi òf e ta den droga, nos ta kla pa yuda. Pasobra nos ta skars di trahadó na Aruba, pasobra un di nos problemanan ta ku hopi hende ta bebe i nan ke sigui traha, anto esei no por ta. E no por. Bo ta imaginá bo sinta ban di un hende mainta den bus e ta bayendo trabou e ta hole alkohòl? Ya bo sa ke e kos ta serio. Ya. Anto nos tin ku buska un manera di hasi esei. Señor Baloche, kon por yega na bosnan? Tin un manera ku un hende por yama boso, aserká bo òf kon pa pone koki lora? 740 32 37. 740 32 37. Mi ta ripití, 740 32 37. Manera bo ta mira riba e pantaya ei, òf 661 9150. Ate number ei y ta tin un email tambe. E email tambe ta einan. Fortaleza pa famia at gmail dot com. Y nan tin un number di cuenta tambe cu bo por yuda. Y e number di cuenta ta di CMB 6577 9308. Tende, hende aki ta traha cu alma y cuerpo tur dia. Awor ki nan tin un grupo grandi di hende homber un grupo di adulto, tin nan yong tambe, pero tur ta adulto si, ku ta den un proseso di un programa pa nan kambia nan bida dor di e problema di adikshon. Mi ta topa nan varios biaha na Barcadera ta landa, nan ta bai ku kachónan tambe, nan ta nan ora nos yega for e lamá ku boto, nan ta nan trankil, despues nan ta sali mèrdia, nan tin nan programa i nan ta sali bai huntu, nan ta bai huntu bin bèk huntu na e sentro. I awoki tin tin nesesidat tambe pa hende muhé ku tambe ta un problema. Sigur, sigur. Tin mas fundashon tambe ku ta bezig awor aki na Aruba. Meskos ku esaki nan ta bezig, tin otronan tambe pa yuda hende muhé pasobra nan ta mira e presensia dje problema ku ta grandi. Hopi biaha awoki ta yudando hende hòmber, pero Tin un problema tambe ku muhénan adikto meskos ku hende hòmber i nan mester di yudansa. I p'esei awor ki tin diferente fundashon, entre otro fundashon E Fortalesa i Sosten pa Famia ku ta rankant sali ku e e proyekto aki. Speed, nos ke bisa esaki no ta solamente e finansas, Si tin hende ku ke yuda ku material, welkom. Korekto. Nos tin container pa warda material aden. Nos mester bai sera. Mane si bo hasi un proyekto, anto a resa palo, a resa Tur cement, resa palo, a resa bloki, trese. plywood, tur e kosnan ei nos Trese nan. trese nan pasobra nos tin ku bai lanta un kurá pasobra ta ku damas nos ta trata. Sí, sí, Bo no sí, por sí, pone habrí, ke men di nos e e responsabilidat Mester ku nos kuida ta nan, bai den protegé djeki nan. ta algu grandi. I Nos hopi mes tentashon. sí, bo mester traha un kurá pa hende Separá nan. no separá nan i pa hende no kore drenta ku outo, hende no kana drenta pa loko, pa no tin kachó ta kana rònt riba e tereno pa morde hende. Bo sa, e ta un responsabilidat hopi grandi ku nos ke habri wowo di Aruba riba dje. Ta p'esei nos a bin ku e donation box. No solamente bo ta bai banko, por ta bo por alkansá banko, pero si segun e e empresanan duna nos un chèns di pone un donation box den nan negoshi, mi ta kere ku nos ta alkansá henter Aruba pa yuda nos den e proyekto aki. Pone un mensahe nèchi si riba dje. Pone su kono Sí, pa nan sa e- di ki unda ta, di kiko E ta. mensahe ta nechi, ta bai ta nechi, mi ta bini ke e donation box aki nan next time. Ban Anto yuda pa- un adicto, Sí, yuda sí, nos. sí, yuda nos. Yuda nos yuda un Sí, adicto. Sí, e ta, e ta, e ta Un bin- mensahe mester un koko ta Ri- catch. E ta bi- nos, ah, ke donashon aki bo ta apoyá pa e sentro di tal pa konstruí, manehá i mantené. Bendi. Mantené ta importante. Sí, mantené Alright. ta importante. Pastor Balochi, hopi danki. Danki. Hermano, Moswi. y nos ta ahí pa bo. Bo mesa. Cuida curpa. Ok, pasa un motari. Pastor Danki. Marcel Balochi, Ok. di Fundacion E Fortaleza y Sosten pa Famia, trahando cu alma y cuerpo tambe pa yuda e problemanan y hiba e mensahe positivo, no solamente pa esnan cu ta riba caya, hasta esnan cu ta cera tambe nan ta yega cerca nan. Nos ta bay continua cu mas informacion. Pasa, pasa mani patras ahí. Nos ta bay continua cu mas informacion den momentonan aki, um, pasobra aki rato nos tin un otro entrevista tambe. Pero Pascal, kico tin? Mientras tanto, den fin di siman tabatin bishita di e prome minister di Hulanda na Aruba, señor Dick Schoof, y el a aprovecha durante su bishita pa bay diferente lugar. El a bay kia ayera, pero tambe prome ki esey el a bay hospital. Y nos ke mira con a bay cu e bishita y Kiko a sali for for di e bishita aki na Horacio Oduber Hospital? Er is een dame die ratelt op, maakt het schoon. Er zit niks in, helaas. Maar, Ook hier vandaag nog. Ja, daarom is het ook wel eens. Maar het is in ieder geval dus een, het is helemaal een uniek item als een herinnering aan ons ziekenhuis. En in ieder geval mijn waardering dat u ons dat willen bezoeken. Dus, ja, hartelijk dank. Op deze Dia di Mama is premier Schoof uit Nederland is hier op bezoek geweest in ons ziekenhuis. Heel bijzonder, want vaak doet een premier niet een ziekenhuis aan, maar het laat zien hoe belangrijk eigenlijk ons ziekenhuis is voor de regio en ook voor Nederland. We hebben het gehad over heel veel onderwerpen, natuurlijk over onze visie, Accessible Healthcare for Everyone, Compromising on Quality, maar ook nog zijn partij. We zijn er altijd voor iedereen, ongeacht wie je bent, wat je bent, waar je vandaan komt, enzovoort. En daarmee gekoppeld ook over ongedocumenteerden, de enorme last die we hebben. En natuurlijk de zorgplicht die we met elkaar hebben en waarom we dat ook graag doen. We hebben het daarnaast gehad over medicatie. Hoe belangrijk het is dat wij als Aruba, maar dat gaat ook voor Curaçao en Sint Maarten, toegang krijgen tot de Nederlandse medicatiemarkt. Dat we sneller, goedkoper en makkelijker toegang hebben en niet de blokkades ervaren die we nu hebben. In tegenstelling tot bijvoorbeeld Bonaire. En tenslotte hebben we het ook gehad over de importantie van personeel. Het bovenformatief opleiden van verpleegkundigen, de toegang voor studenten tot bijvoorbeeld de opleiding geneeskunde en het bovenformatief opleiden van medisch specialisten. Aruba heeft niet genoeg mensen om de hele zorg te kunnen bedienen. Dus we zijn en blijven altijd afhankelijk van mensen buiten onze eiland. We hebben Nederland gevraagd om hulp, zodat we eigenlijk in de toekomst ook het hoofd kunnen bieden aan alle uitdagingen die we in de zorg ervaren en genoeg personeel blijven hebben. Het bezoek heb ik als heel erg prettig ervaren. Er waren heel veel open vragen, heel veel interesse van de premier in onze medewerkers en tijdens de rondgang heeft hij een goede indruk gekregen. Ik ben ontzettend trots dat wij dit hebben kunnen laten zien en ik weet zeker dat de premier een aantal punten mee gaat nemen en dat wij daar als Aruba nog meer profijt van gaan hebben. Nos zijn partij! E no semper ta ei. Tabata señor Jaco Vroegop, director di hospital, y ta kere e relacion tambe cu señor Vroegop tin cu gobierno di Hulanda. Y bo ta mira ki ora e staatssecretarisnan bin, ministernan, nan ke hospital, pasobra hospital ta un storia di exito pa Aruba. Pero, señor Vroegop ta bisa, entre comillas, cu ta buscando pa haña remedi na prijs mas abou, mas economico for di Hulanda. Ke men si Dick Schoof tira un boki fabor y regla un ke otro, anteori nos por haña baha e gastonan ku hospital tin pa ku compra di remedi y ekiponan for di Hulanda. Mientras tanto nos ta kirato si pasa pa bo tambe loke ta bira e preparacion pa celebracion di Dia di Enfermero. Aki rato bo ta bay tende mas di esaki prome cu nos termina nos noticiero, pasobra nos no caba ainda, ainda falta. Pero den studio nos nos tin na momentonan aki Yirman Pacheco, un amigo di nos di hopi tempo caba, cu ta handle All Safety Wear. E ta director y pa prome biaha na Aruba ta bay tin un expo di uniform. Esaki ta hopi di nan ta uniformnan, hopi biaha cu nan ta bende cu tin uniform cu tin te ber cu seguridad, tur tipo di uniform. Anto e ta hunto cu nos den studio na momentonan aki y Yerman Pacheco ta bay conta nos un tiki mas ariba e expo aki cu ta importante y ta bay ti den luna di juni. Nos ta mas o menos un luna leu pa e evento grandi aki. Con a bay ruman? Prome cu tur cos, masha danki pa e oportunidad. cu mi por trece informacion aki pa pueblo di Aruba. Si, manera bo a bisa, esaki ta e prome expo di uniform organisa na Aruba. Nos ta bay tin cinco marca di uniforme cu nos ta representa, cu ta bin tres di Merca y nos tin dos marca di Europa. E manera bo a bisa tambe, nos ta bay tin tur sorto di uniform. Pa sector horeca, servicio, e ta bay ta dia diestres di juni den e ballroom di Marriott Hotel. E manera mi a bisa cinco marca y nos ta bay tin tambe un persona cu ta conoci na Aruba, Diego Giraldo, cu tambe ta confecciona uniform na midi. Tur esei ta bay tin. Ke men all safety and professional wear ta bay ta na bosnan mester pone tur boso bootnan e lugar ta bay ta yen di hopi kos, hopi material, hopi ehempel y ku splikashon riba kada unu. Pasobra tin di bia tin unikonan ekiponan ku bo ta mira ku bo no sa kiko su su protekshon ta por ehempel pa sierto kosnan. Ya, un di koki bo sa kaba ku e ta pa un koki pero Tin otro cosnan tambe cu safety cu tambe ta importante pa bosnan duna un splicacion. Y esey ta bay ta e dia tambe. Asina mes. Y tambe ta bay tin un pasarela cu ta bay tin diferente modelo pa modela e diferente uniforme cu nos ta bay tin. Eigenlijk pa bo participa mester ta mester registra con bo ta haci ele, bo ta drenta den nos webpage allsafety allsafetywear.com y aynan bo ta haya con pa registra. E ta facil, e registracion ta facil y bo ta pone bo nomber, nomber di compania, e email y e horario tambe cu bo bo ke pasa. Engel e ta bay tin e ta cuminsa for di nuebe or di mainta, di nuebe or pa dies or y mei tin un sesion, di nuebe or y mei pa diesdos di sorry di nuebe or pa dies or y mei, di dies or y mei pa diesdos or y despues di dos or te tres or y mei y di di tres or y mei te seis or djatardi. Ke men bo ta elegi bo orario ku bo ke pasa y nos ta bai ta pendiente pasobra ya bo a registra y nos sa ki ora bo ta bai ki ora e persona ta bai pasa. E manera bo a bisa ta bai tin e modelo by the way e ta e modelonan di E agencia di modelo di Ronchi. Y ta bay tin un persona tambe explicando kico tur. Na momento cu hende pasa riba pasarela e ta bay splica tambe kico especialmente e uniform aki ta dedica na dje. Si, asina mes. Ok, hopi bon. Anto e ta e ta mester registra, esey ta uno. Awor aki mes E All Safety Wear ta e kompania mas grandi di Aruba di uniform. Nos a invitá pueblo di Aruba en general pa pasa serka nos akinan na na Cerro Blanco kaminda nos tin un edifisio praktikamente kasi kla i ku nos ta bai atendé tur hende i wak kiko kiko di nobo tin nos tin. Ok, bosnan a crece bira grandi, mi amigo. Sí, sí. Tin un demanda pa tur e tipo di materialnan Sí, tin un, tin un mercado cu ta creciendo y nos ta, nos ta atendiendo esey. Bo mester a bin practicamente tres, tres hotel nobo, tin dos renovacion. Ke men e mercado ta ideal pa. Bosnan ta dunando servicio tambe na otro cono cu no ta uniform? Sí, eigenlijk manera pueblo sa nos a cuminsa Ora tempo di refineria, refineria sera y nos mester a busca un otro mercado. Nos a muda einan na De La Salle Straat ban di Don Jacinto den un lugar chikito, pero awo manera bo a bisa nos a crece, nos a bira grandi y eigenlijk nos especialidad tabata PPE, Personal Protection Equipment, esey tabata nos especialidad den pasado Y como mester a busca un otro mercado, nos a wak un potencial den uniforme y algun otro producto pa hotel. E koki ta gratis, e bo dici, bo tin gewoon registra pa bo participa. Correcto. Y e ta gratis? E ta gratis. E ta gratis. Prome biaha un evento asina na Aruba, mane m'a explica bo cinco marca, ta bay tin hopi muestra, hopi model di uniforme, konnan nobo, innovativo. Ok, kendenan bosnan lo ta kere lo ta bon pa tei? E mayoria di hotel, restaurante, e departamento di gobierno tambe, tur hende o tur kompania. Construccion? Praktikamente si, construccion tambe. By the way, nos tin hopi, hopi producto pa e area di construccion. Tanto den material como den uniforme y PPE. E tur compania cu ta usa uniform ta nos potencial cliente. Ja. Well, hermano, éxito. By the way, no bia, aha, sí. Mi ta kere eh, m'a wak boso tin biaha cu uniforme, awor no mucho, pero eh, pasa cerca nos pa wak con nos por yuda otro. Sigur, sigur. Sigur. Ke men e ora ei ta problema, e ora e dia tambe ta shownan 13 di juni. Juni, riba 13 un di juni, djabierna. riba un djabierna. Ta bai tin snack. Ki ora ta kuminsá? Koffie, eh, nuebe ora i mainta. Pa? Pa seis or djatardi. Pa seis or djatardi. Tur hende ta invitá, kompanianan grandi, tur, construction, delaste un kompania di utilidat, etcetera. Nan ta invitá boso, di hende traha den kushina, hotel, etcetera. Ta nan ta invitá nan pa pasa na e expo aki ku ta bai tuma lugá na Marriott Resort den e Grand Ballroom y ta di All Safety and Professional Wear y ta bay ta e prome Uniform Expo na Aruba. Y Yerman Pacheco ta aki den den studio pa splica. Ok, un bia mas con pa registra? Dis pa hendenan sa. Gewoon drenta den nos webpage allsafetywear.com y bo ta haya un boton aynanan cu Djis ku bo por registrá. Bo ta bo ta pone bo nomber, bo fan, nomber di kompania, email i e orario ku bo ke pasa. Ok, no ta problema. Nos ta handle e. Masha danki Yerman i éksito ku boso negoshi. Danki pa e oportunidat. Esei ta nos amigo Yerman Pacheco hunto ku nos den studio na momentonan aki pa trese e prome Uniform Expo Aruba ku ta bai tuma lugar dia diestres di juni bai ariba All Safety and Professional Wear All Safety Wear di e pagina di nan y bo ta registra e riba nan pa bo participa y tey. E no ta costa nada, pero ta tin un nochi, un dia di nuebe or pa cinco or, seis or yena di informacion y cosnan pa bo mira y haci pregunta y nan lo contesta bo. Te bo mes por mira ariba e in pantaya nan si bo ta un hende di hotel, construction etcetera ya bo tin tur cos kinan pa bo mes mira con e con mester cana. Nos ta bay continua pasobra nos ta den preparacion shownan, nos ta den preparacion pa e dia di enfermeria y na hospital naturalmente nan no ta keda atras. Mi ta sinti mi hopi proud di ta un enfermera. Mi ta sinti cu alegria cu mi ta haci mi trabou tur dia y cu mi por yuda e hendenan malo. Y mi danki semper ta cu manera nan ta bira bon y esey ta yena mi curason. Wel, mi ta un pas geslaagde, ma cabi caba mi estudio na binti 24, ma haci verpleging na EPI. E ta ta un opleiding cuatro aña, dus despues di nan m'a caba, anto m'a bin kinan den hospital. Nan a brinda mi e trabou riba e piso ku mi ta aktualmente ku ta Avir, Interne Oncologie. Anto i nan mi ta hasiendo un trayèkt ku ta un junior trayèkt unda ku nos ta haña un tiki mas di e kènis di e hospital, kènis den un par di ziektebeeldnan tambe ku ta kòm voor i tambe nos ta haña un par di kursonan ku nos por sigui despues di mi opleiding. Awor aki mi plan ta gewoon haña mas ervaring, mi ta gewoon un algemeen verpleegkunde. Anto mi ta kere mas den futuro mi lo richt mi mes mas pa un otro specialisatie pero mi ta buscando ainda kico asina. Mi ta haña ta un trabou hopi bunita, des tur esunnan cu tin pensa pa haci enfermera bo por haci'e, e ta un trabou duro pero e ta un trabou satisfactorio unda cu e bo ta haci un pashent cu ta malo bo ta yud'e bira bon y esey ta yuda cu bo sa bo ta mas conecta cu e pashent tambe anto e ora ey. Esei esei ta manera mi danki mo di bisa, di wak nan ku nan ta sali bon di e hospital unda ku nan a drenta malo. Prome keus tabata pa bira polis, pero e e momento ei esei no tabata posibel, anto uiteindelijk na aña 1983 mi a kuminsá ku e opleiding komo verpleegkundige. Tempu kinan akinan na hospitalnan komo nan ta den manera un sorto di in-service opleiding. Bo ta wòrdu getraind den hospital mes en nan bo ta haña bo teorie, anto na final despues di kuatro aña Bo ta haal bo opleiding verpleegkundige ku nan ta yama na e tempu ya in-service training. Esei m'a hasi el, despues m'a bai Hulanda en daarna m'a hasi intensive care na Hulanda, Academisch Ziekenhuis Utrecht en m'a hasi mi opleiding, m'a bin bek Aruba na aña 1993 traha afdeling intensive care. pa mas ku bintisinko aña. E nan tabata diferente hoofd, tata hasi tambe praktijkbegeleider di pa pa CCU opleiding. Ora ku mi a kaba ora despues mi a sigui pa interventiecardiologie, anto e ultimo aña desde 2014 mi ta trahando komo interventiecardiologie aki na hospital kaminda ku hendenan ku ta haya atake di kurason. Nos hunto ku e kardiolognan ta bai, anto nos ta habri e arteria ku ta será, nos ta pone un stent. Anto despues nos ta hiba e pashènt riba afdeling B4 ku ta kaminda ku e nannan e ta haya su nazorg, ku e ta wòrdu verpleeg te ku e por bai kas. Bo, e ta un e ta un trabou masha bunita mes. E ta un trabou kaminda ku bo tin bo por hasi bo karera e nannan, ta un ta un trabou kaminda ku bo ta yuda hende, bo ta traha direkto ku hende. Bo tei ora nan tin doló, ku bo ta ondersteun nan, bo tei ora ku nan tin nan anshanan, kaminda ku bo ta purba di yuda nan, bo ta purba papia ku e famia, bo ta begeleid nan. Pero bo ta traha ku dòkternan, bo ta siña hopi di loke ta anatomia, fisiologia, bo tin konosimentonan ku bo ta hasi uso pa ku hopi dedikashon. Anto al fin di al kabo bo tei pa yuda hende, anto pone nan sinti bon. Nos ta den un trabou kaminda ku Nos ta yuda e hende kaminda ku mañana ku Dios ke e por pasa kaba di pasa su ansiedat di malesa anto ku e por entrega bek drenta bek den nos komunidat i sigui su bida. Bon, ami lo ami ta hasi el ku mas ku kuarenta aña, mi a hasi el ku hopi dedikashon, ku hopi amor e tin mi tin no muchu tempu mas pa traha prome ku bai ku penshun, pero manera pa mi e ta un trabou ku Nunca bo ta stop di siña, bo ta traha cu cu hopi hende y ya, no tin nada mas dushi pa yuda un hende. Y al fin y al cabo bo ta gana bo pan cu nele, anto asina cu bo por cria bo famia, anto bo tin un bida estable. Ta un bunita trabou caminda cu mi por conseha hopi hoben cu kier sigui nan carera, anto ta un bon profesional y ta caminda cu nan por gana nan pan y biba un bida feliz. Kiko a inspirá mi ta m'a kuida mi eigen tante mes na Filipinas ku a haña un stroke. Ku ami mes a kuid'el anto m'a wak ku kon e trabou ta asina bunita anto hasi bo kontento ora un bo ta wak e vooruitgang di un hende anto sali for e hospital. Mi tabatin segun mi m'a kaba mi opleiding na aña 98. Despues m'a hasi mi examen pa hasi mi licencia pa practica, pasobra einan bo no por practica bo bo enfermer enfermera si bo no tin e licencia. E si to segun mi nan habri un oportunidad akinan na Aruba, into mi famia mes ta akinan, anto nan mes a zorg pa hasi e tramitacion pa mi haya e e lugar pa traha akinan. Pa mi koleganan just sigui nan hasi nan trabou ku amor, sigui ounke e ta un trabou ku tin biaha no ta wòrdu bon gradisí, just sigui hasi nan trabou ku amor, duna man na tur hende i hasi bo hasi e famianan i pashènt kontento. Anto si un pashènt ta sali fo'i nan enfermeridat i ora ei bo mes ta bai hasi bo mes hopi kontento, hasi felis. Het is één groot feest en mensen zijn, als je achter mij kijkt, heel hun afdeling aan het, ver, aan het versieren. En dat is uh, om te winnen uiteindelijk. Aankomende vrijdag hebben we een grote contest. En dan de beste afdeling die het mooiste is aangekleed, die krijgt van ons een hele mooie prijs. Om te laten zien dat we echt er zijn elke dag opnieuw voor onze verpleegkundigen. Uh, vandaag is de dag van de verpleging, internationale dag van de verpleging. Uh, en we waarderen onze verpleegkundigen elke dag echt opnieuw. Dus niet alleen vandaag, maar het hele jaar door. Ze zijn de backbone van onze organisatie. Uh, ze zijn eigenlijk gewoon de verbinding met de patiënten. Ze zijn de familie van de patiënt. En enorm belangrijk om eigenlijk niet alleen de behandeling goed te geven, maar er ook voor te zorgen dat de patiënt zich goed voelt uh, als onderdeel van die behandeling message voor eigenlijk voor alle verpleegkundigen, voor iedereen die in de zorg wil werken. Het is een fantastisch beroep. Je bent enorm belangrijk voor die patiënt. Je hebt een enorme belangrijke bijdrage eigenlijk in het herstel van die patiënt. Ik ben onwijs trots dat wij heel veel verpleegkundigen hebben en dat we verpleegkundigen hebben van heel de wereld. Uh, en ik nodig ook iedereen uit om bij ons te komen werken, mee te komen kijken of het wat voor je is. En studenten, uh, nou, nogmaals, kom mee, meelopen en kom met ons uh, en uiteindelijk bij ons werken. Dus ik ben echt onwijs trots en heel erg blij met deze mensen. Het thema van deze week is bij ons You Rock. En dat betekent eigenlijk natuurlijk gewoon van hey, de verpleegkundige You Rock. En eh, een hele week vieren we eigenlijk de week van de medewerker. Vandaag de dag van de verpleging. De rest van de week voor alle andere medewerkers. Want uiteindelijk is iedereen net zo belangrijk om te werken in de zorg. En dan de verpleegkundige, dan de artsen, dan wie dan ook eigenlijk. Dus met elkaar zijn we dat belangrijke rad om te zorgen dat we met elkaar elke dag opnieuw er zijn voor Aruba, voor onze mensen. Nog zijn partij. Asina dia di siman di enfermeria ta inicia tambe riba nos isla cu evento na hospital, pero tambe nos ke pone atencion riba DVG, riba Respaldo, IMSAN, tur e departamentonan cu ta of instancianan tambe cu ta brinda cuido na nos comunidad, na pashentnan, na tur esnan cu ta den enfermeria. Tambe awoki nos tin por ehempel Gino Gulo, un enfermero ora sina den parlamento y nos a spera cu esey lo bay traduci ora cu tin mas reconocimento pa esnan cu ta eherce e trabou ey, un trabou hopi importante nan tin man drechi y robes di e dokternan y nan ta atende directamente cu e pashentnan y ta basa riba nan experiencia y e forma e vocacion cu nan tin y e forma con nan ta brinda asistencia y brinda cuido na pashentnan cu pashentnan hopi bia haci esey ta duna un man pa bo cura mas lihe of cura miho pa e forma e pasion cu bo ta sinti cu e nurse ta transmiti na bo na momento cu e ta cuida bo na momento cu e ta yuda bo. Un danki na tur esnan cu ta eherce e trabou aki diariamente. Mientras tanto nos tin cu felicita awe Jean Wever. Jean Wever un fiel oyente hace 82 aña, un fiel oyente di nos noticiero. Jean Wever a cumpli 82 aña. Nos ta felicit'e awe y dun'e hopi bida y salud pa e sigui scucha nos tur dia. Nos noticiero di Enfoke, un fiel oyente, un pabien amigo y hopi aña mas di bida. Tende, si bo ke mantene bo edificio, oficina, apartamento of djis bo cas regularmente y no mucho caro, tuma contacto cu Depaint Specialist. Nos ta verf, verf tur tipo di edificio comercial, oficina, apartamento of cas. Nos ta specialisa den verfmento di paden y pafo. Nos no ta cobra pa bin evalua e trabou Ku mester wòrdu hasí? Nos a brinda bo si un oferta atraktivo. Tuma kontakto ku nan via WhatsApp awe mes. Number di telefon, 592 5257. Mi ta ripití, 592 5257. Plane sabí pa biba trankil. I esei ta ku The Paint Specialist. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Sha Wilson Moore Tei pa bo, na Tanki Flip e ta situá. Bo ke tent bo glas di outo, bo ke kambia bo, bo ke pone seat cover, seat cover pa protehá e paden di bo outo, asiento di bo outo, tuma kontakto ku nan awe mes na Sha Wilson Moore. Number di telefon, 737 3939, 737 3939 ta e number di telefon. Tambe kòrda riba e konsierto di Jesse Uribe i Guillermo Davila, Amor y Despecho en Concierto. Number di telefon, 594 1490, 594 1490, via WhatsApp. I dia sinku di yüli bo tin bo mesa pa bo ta den Entertainment Center pa Guillermo Davila i tambe Jesse Uribe. Tremendo concierto e ta bay ta. Dòkter Patrick van der Linde tambe ta ey ke cirugia plastico y reconstructivo. Esaki ta un cirugia plastico reconstructivo, bo ke haci, bo ke ta haci cambionan den bo curpa? Awel, no ta problema. Dòkter Patrick van der Linde cu tin un profesionalismo na Colombia, na Brazil, ta cla pa breast lift, breast augmentation, tummy tuck, liposuction y hopi cos mas. Laga un profesional medico handle e pa bo. Traha bo consulta awe, 699 0499. Esey ta e number di telefon. Terras Bar and Café. Terras Bar and Café t'ey pa bo pa ora bo kier saborea un bon cuminda, un coy bebe, un happy hour di shete pa nuebe of un karaoke djaweps. Nos ta warda bo di nuebe pa diesdoce karaoke ta tur djaweps. Esei ta na Terras Bar and Café na Sabaneta pegá ku Ritz. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. 588 4000 ta e number di telefon di Primito Pest Control. Nan tin tur loke ta insektisida ku abo mes por haya den bòter na nan kiosko na Dakota i bo mes por kaba ku insektonan ku ta un problema na bo kas. Aruba, kòrda tambe ku dia 25 di mei ta bai tin e Bike Run and Walkathon. Esaki ta di Bright, Brighton Future Academy. Brighter Future Academy. Esei ta bai ta i dia 25 di mei. Kuminsá reservá e fecha pa bo no keda afó. Pa bo yuda nan tambe pa nan rekoda fondo pa sigui yuda e muchanan ku mester un extra atenshon den nan estudio. Muchanan ku ta lanta ku hopi bright pero nan tin sierto nan tin un mundo diferente. Ami ta yama un mundo diferente pero un mundo bunita. I ta kere bo tambe por sostene nan den nan evento aki pa nan rekoda e fondonan nesesario. Kampeon ta warda bo te ku tres or, no lubida, no lubida. Kòrda tambe ku ta API tambe dia 27 di mei tambe tin un open dag pa bo mira pa bo mira den un evento ku tambe tin un open dag pa mira tur e aktividatnan ku tambe tin. Seis pa ocho tambe ta, tambe tin dos seshon i nan ta warda bo. Aruba nos chega na final di otro notisiero di Enfoke pa e dia di awe. Sunchi dushi pa bosnan. Prome bo bai kinan e e e Cero Blanco ta yamando bisa ku koriente a bai. Cero Blanco. Pero mi ta mira kinan ku Elmar a anuncia ku tin trabou di mantencion, p'esei ta diesinku di mei. Ta hopi koriente ka i bai na Cero Blanco. Cero Blanco ke men Cero Blanco i besindario ta raporta na nos mesora ku koriente a kabi bai ke men nos a keda pendiente ki rato pa mira kon kon kos ta. Ke men kedao pendiente. Asina ku nos haña informashon di Elmar, nos lo komuniká esaki via 24ora dot com. Nos koleganan ta kuminsá bai si direkshon di Sero Blanco pa mira kiko ta pasando ei banda. A bira dos or mas diesocho, pasa un felis tardi. Mañana mèrdia nos ta ei bèk na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañana. Sí, mi ta usa OxiPlus pa duna mi bon energia dor cu mi mester pa mi trabou. OxiPlus a yuda mi basta. Ta asina cu den comenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medicamento pa yuda mi curpa pa energia of bosa dolor, mehora e bista, anto no con mucho exito. Pero awor cu mi ta purba OxiPlus, El a yuda mi basta hopi ku mi a keda sorprendí. OxiPlus su fórmula e ta ba yuda bo. Den mi kaso mi ta keda OxiPlus i mi ta rekomendá OxiPlus ku ta bai duna bo lokual bo mester den bo kurpa i e ta 100% komprobá. Ami por rekomendá. E fan favorite Cheesy Triple Double Crunchwrap ta e bek na Taco Bell pa tempo limitá. Bo Crunchwrap ta haya un di dos piso, dos biaha e seasoned beef, mas Crunchwrap, mas apetit y cu toasted grilled cheese, tss, riba dje. Cheesy Triple Double Crunchwrap, combo of den su box. Obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas! Kiko ta hasi bida mihó? Selebrando e momentonan di mas memorabel. Ora ku bo ta aktivo hunto. Aha, unda boso ta? Manda location. Bibando un aventura. Ku e libertat di por eksplorá e bunitesa rònt di bo. Kompartiendo momentonan inolvidabel ku esnan ku bo stima. Ora ku bo ta bon konektá, unda ku bo por ta, na tur momento. Disfrutá di konekshon sin límite ku Unlimited Postpaid di Digicel. Tin purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habrí for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habrí for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedraplaats 98, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Durante añas bo a konfia Nagico pa protehá bo pertenensianan valioso, bo vehíkulo, bo kas, bo negoshi. Laga nos tambe sigurá bo futuro i di bo famia ku nos solushonnan di seguro di bida. Plannan personalisá, asegurando bo famia su mañan awe. Pa mas informashon komuniká ku nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Esaki ta e chèns pa gana e kashi di paña di Mama su soño, yená ku regalonan fabuloso! Oh Mama! Hasi kompra na Kooyman i Ling and Sons. Scan bo Fullmiles ku chèns pa gana e kashi di Mama su soño, yená ku pakete di regalonan fabuloso manera brunch pa dos, joya i gift cards. Kampaña ta bálido te dia 26 di mei. Kooyman i Ling and Sons huntu ku Fullmiles ta warda bo. Pa mas informashon bishita fullmiles dot net. Oh mama!